emiga ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga bene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani Bwakire gose twakere gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi uri kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi Buya kegimo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegimara inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi Ensoko Bwakire mwancho muligari incheni Innocent Onyango Dianah Ndemo togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorenga ni Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkwira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vilevile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwekire nsinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari yetu ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asili ya kitali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Anya kwa buli wo murembe ndwali chinko mubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya Marigiti omuchobo songo. Wose tuakire sime asi number 0722 245763. Daktari yakuwalia malaria aliare complicated abaruira bagocha baruarte mono. Ekero bachire igoro bairwa maliogo umurira akora ndokora matukato lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari yakabere yakatato bokonya haba buyenete. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima Bwakire lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoro belio wiki yomogusi nobe gokomerana na inche Frida Kerubo kira itkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kira litko tomocha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721
151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ni Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Wanjito murigiria bugita senge Ensoko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwa bukiribiya nande wachakire kuyari na semero biri yagiri tukuria rero tote bangari tukuria rero ni tichi gatano ritukuri Juma nimetingano gende tukwirobiria no gende tukubeke mero biri yago nyariko gukirania bigentu kiri wataitukira ni tukuria rero osiganga yago manchito murigiria boigo gogotebyanga andon sori kwaniria omwana fusi oyoni kale chinsemo chianga osonya bachireka omukwalire mambia bono nando batebingana chiga kino mwanchito murigeria choko bangena baiboli nando gende kubasemia emambia yabono kukwalire ne asomoro bitu Ensoko Bwakire aigani gotukunya twasanga twatebania twasemania nabigo twakwari bagaye no mugusi kwanyara go kwena nirio giragiri kwigukana wekitera asogwa kesimi nabigo gwakobeka urwaka rwago asemtanda yaito nabiga sina baitio studio karibu sana na nengo kwaninga Bwakire ura utame chengolo kwa Dianah Ndemo mwanchito murigeria na nengo kwaliga na somoro birio Ensoko Bwakire na incho mwancho murigeria gongoro kwa Innocent Onyango asema mbia bano Dianah buna gatebiri twakwariganirio soya somoro birio Ensoko Bwakire na namono ugusio mintando cia sobereta asema mbia bano makwaningo kwa nalinga itongo mo church nayo iranilinga itongo nugaya onye nsekere burunge litukolero nelia Friday goseli tukolia Juma Dianah ndo chengeli na litukolia mweli mutienyi kera bono mutinyo okurukuyo gatano kabire umwaka w'ikiribere 2025 nemo toko yotebinga bye bye twakoranire naye elio tuchake na ndo mutinyo ndo muya juzi twatebaniga iganga happy new year ona se tuligirire tingange tuli na ndego tebanga umwaka nkwaerole kera tugukwa no mwaka nkwaerole kirengankero begete busibwao
nabo okunyara koba naye gugutumanyinga asema mbia bono ngani nkikirie ogendete kuba gokora Dianah litkuligoro muraibwense na turangire fellow Kenyans inchira nero monta ukorangire biyaga kwa igubiya wa Kenya turangire biya no muraibwense totebiri mwaka bw'ikibere 2023 ngangore goika bintu biri byonsi pitwaro bereti bire twikiraniri korende bekirale gateba tali cyokoraga nebyara akino koligigo kibusyo ngakencherera litokonyara koba tokorosa ense ya ito ya Kenya negati ya mange ali tochikoba tugotwara semambi yabono ekera tochikoba tugotwara chinkwana nabo igo kwaligani nayo ruwe birengera bya ogekogera ense ya Kenya kerebwate checklist yaye nabo tugweteroro nabera toke chinga kechia lero tugukwana no muraibwense kurinde twinyolenga abande barule maega bali bakoligete 2030 mwaka uyu uri kuruku 2030 abande nigo bari koragurare aba developed a blueprint yo kogenda busyo baikire nande barange ligunga ligerelia tororenga kitoko genda busyo mwancho muligeri asema mbiabone namba ito studio kero okoba kugukwana na intwe tutarekira sense meyo kero gutura babiri batatu totebinga yoberete nigere 0788886663 ngororeka nerese screen igere 0788666663 enoti isana ibere isana isato isano nemo ichichire isato nabo igo bari barasome utandao tigado gusumbuka genda asense media ya YouTube onyore live link Ensoko Bwakire o stream live nabo kunyara koba wotobekera ebirengero byago asimambia bono Innocent muraibense na inchena igwitega uturuka nga fellow Kenyans lakini ngetinga na inchena go gete igoro umuraibense nando gete fellow Kenyan ora inche ndende nintambuire ngana twensi n'abakenya gaiteri tukuri tarigemero ikomina ibere na chata beto mutinyo next month August atetera libinto binde bigo chikunyara yuko bekwese ina wikiranirwa ya submission saba Kenya baru birengera libyabo matena chete account ya Kisumu agateba na tebiri umwishimiwa Professor Nyang'nyongo anyara kabaga go develop a paper yani abantu bari bagotebunga tulikere karatasi ngakito chikaba tugotwara marago yoko genda busyo na professor uli onde kwigweta kwa nte timu elingima ya moreterete ekirenga gyo koranga nande Kenya yara mentire myakende 30 busyo kilo monto ngoligerelia yale is good to compare egatebetenga abantu barabakiare baito ibintu mbire bagokora bakorire fikoirense wechibosio bona kerago kwa nabakiare nonya naye bona mambi nabanyora abasani ba ombaroro there people wasoete na barabuo ekirasi me mwasoete na barabuo emeremo mwasoete na barabuo nonya n'inyomo yonsi there are things they do nabora toko gokora ebintu enchirelie nkoro usogwa kora enchirelie nde bono ekine kiale gotebanga chinsebu na Thailand, Bangkok, India, Singapore abana abantu barenga bakiale bense ya Kenya nando maitege ntoranyere no setibo gimobo ntwana kubika no maite nonye tori gasigaiga nabo konyoranga nonye payments ere the same lakini nchiro ko lebinto byago igere angao nchiro ko lebinto bya eranga na bego tokebwa techinjire chiaye otokenga gogwakanu akero musharo kire kwayarura bunente tere kwenda gusimika na litu atebetigo monto yo maranda ibo besana arugeta payments atadebeti no maiteli anto bali mori kire moko nyora gachere kichele na go gete senti esegari mengora igore bagotenga wapi kichele unabona nche bagondaga mzae wapi kichele umzae wapi kichele kwa manya igonga bono nakabesa bagosaba timu ya kichele gora yetiga nenkong sana nenkong sana akirende yote tote ba 20 bia ko no machito mugere nae kichele tunakoli 20 rende usenebo mochere rukichele okay namba ito nere itu agotebiria sema bia bono tigatura manyomu gusio minta sobere ta itu achakire na manene kolede totebia sole sema mbia bono kwa Bwakire nkikiri kegendete gokorekana asekenyoro ni matenga litukulia lero Friday abande bali bagendete gokore ende ikuru kwa kuyarigania na liwachi kwa ni bali basireti obugima bwabo
barete temebere igoro abande mbono bagendete koba bakogenda guchikuyi maitera bagusingoleta bari umuntu kengima bamutuguta bamweni utuguta yaya nkoyo no kwaeni Bwakire buya ningo do gwanera mawa wambire ya tule Okay. Asante sana. Oyunguruma wawa. Tiga turamanya usine bwate chisemo chia by the way na batebiriria ngachaye igorona kwa netaba machoge. Lero bona asukire mbo basinde. Batu bali bo basi. Kwanza by the way umugako nyoni miguna tinda ko igwa matukara achire sana. Kesi kiao miguna ngocha gokonga kire. Zakari nerete na muigo. Amwoma nera bawenta tete saberte soko Bwakire biyaga kwa bogire. Yasa ugutulira bono mambe. Asante sana. Lakini ngana ne. Akiona wote kama kinga mandingo kwa ndege tamtam marabo wangu kwa ndege toke sasa wangu kwa ndo mugati tabiganya na tu arabo semeli naye. Drabako buru ko semeli. Ekana ko buru ko semeli samba ko yiro samba ko toraika lakini rende tikaya ndre ko nikichukula unako chiri obo limo twara sire. Asante chiriji taika merongene chumura ibwense chi akolete kamatigo. Aya biya barasara kamati kurujise meche sambo ikira boro ntagete kiro monteru anere nsemo yaye Nyamira county yabere represented mwaki kura kuru amini mwaki simi muligero libwe Ensoko TV kurwa county ya Kisii achiche uyo kuru Kikuyu Kiambu achiche Nairobi achiche Ntemendeons no nyambali bali isiko yense ya isiko na wabona baro bago chese mambi abone namba ito gere 0788666663 inere namba ogutwakire simia se mambi tindara Barnabas igorona aroche message yae no kumachere na muigwete Colton niere no ale tigandara mwegera ba Fred Moge mystical kurichinse mujirichia kwanza lero Fred Moge era tata nege kone ga tebanga Bwakire buya pi kurwa Singapore City mystical agurunga Fred Moga mutuli no ale na omongino yo kurukunga Ruth Mura atebere gale Singapore in fact aba Kenya bachira tambe sana nyabaikire Singapore ata Singapore innocent nane na roche chwea nere na tsaka ikense gete bakaboni Uganda no kubwaterieta chwea kwanda Luxembourg lindo chote abagale Vietnam abachinsa gutara timanye tigo sago chitale sendoto senkogendaro igotaliril I don't know nakinate I don't know timanyeti ndigire bora nyone ndoto mete ndoto nero igona chagende chinse chibatuka gocha chweyo yomo njemuganirite ama innocent na ndi tukolithia araenda make sure ngwakire bicha ugutumire ulitata na bakwenda Photoshop no mboni gale tibicha gatebi gale Iraq igo AI mbia ya muchire uli motigaye ebicha ku challenge nero you can bring a photo jirana mu manyire uli akalete ebicha chinse chi aibe kabo na ndo sinyo ntoko Ensoko Bwakire kerandire is Nakuru by the way musoli oyo na bako ngontu buni uli ko ni we ya uli ugonya ko ngonta ko ngontuga ya we susu ule special okay oyo no nyenda yana nyanyole we ekige kombe kemo igayo yanjo sibira na bako ibuya sana umwanzo sana no nayo nyanyole ke kombe kemo igumanya kurutaka vilivili kwa umbali oh my brother ya
muke sana. Ngekora bono mambio gonchande birengereri gakorengereria. Obuye weekend ya chakire. Weekend ya chakire. Agwa Bwakire naguru. Naguru twabukire buya. Yasaye otoigoreira. Bono na oturochire nde vision 2060. 2060 le roche sambiri by the way. Ora totebi 2060 ngakio eroche. Dianah gwarangeli. Jeayo. Ai watabire wachie 200. 2016 ngayorabe. 2016 yasaye manyete. Ngagiye yindi budget ko ziradira abagoro goro batenga nabasaye ba Gen Z baba bamurangelia. Vision 2030 ndora yokore ero. Njana chire 2016 ne karo. Perhaps name review. Lakini enze. Agiti adara kubulia turatiga sinini. By the way gara ukwa 2060 Dianah nande bado mbirangeli nga intu Gen Z ni to abasa. Bado Gen Z story. Dianah ngaki yokonyora. Okonyora akuru kubaba. Biabono. Futari simekyo. Wana na buganje to mwana ominto toliko bisakende. Futari simi. No alina abachukuru isiko. Akunya ko batayige sonali karasa abachukuru karasa ko onya ko babegera likairo. Okay. Tigabe manyerego babo angoje. Ni wetu mo da fara na basike konge tararo kana no muroje YouTube moino. No ichire YouTube moino. By the way engoliga linde timu ili ya YouTube moino. Timu ili ya YouTube moino ali ntobono mete no otole. Ntu no otole toko ligere likoro live. Mwana minto aino muntu muya sana nyasago seseni. Na inu na bantaba ya kabisa amen. Asante sana. Aya. Oyare nyasa tigato ikinere 2060. Teche ko batebinga kimungare ko tesenga kieno mungare ko tebe. Yo serio giria ndi cheri tigare de sembo senache. Nacha no konda. Kora nyore tuachakire ko engeliga no nyamboni ke tuachakire ni. I don't sense. 2060. Ntagite pesa yara tuanchere na kerari Dennis. Ilibono tokoro. Ili tokoro kwa bagakaba. Andi ni motarere. Ili tokoro kwa bagakaba go tubono tuachire miaka. Ni monyori simieyo. Narore by the way unantebia. Iga nindoje Barnabas biyamono sana kuruchise mechi chia doa Qatar. Agoteba Bwakire Innocent na Dianah semambia bono nigali chisemo chiri chia doa Qatar. Agoteba kurwa isko ya ensenwale agoteba pamoja na tatu mwabuguru ngwa Lawrence Gekonge, Josephine Gekonge uyuma mwabo agoteba komo goikomo ali biamono sana kira akolire igo bwisibiribe kirendo kyalira it is done twaigure bono Dianah ngwete kabisa kira bagoteba nga marora ya achire 2060 umanyarende 2060 gegoika ngakiyo e generation iratokene ngao lakini baron Gen Z maybe ritarira beria change ria sababande ini ri tori gutiara Gen Z alpha ritare alpha au bago chabegwe yabo Innocent chitaika 29 chetire maiga ichinsa 12 mwancho murigereria kera Dianah agendete kuraga nigoro ya Gen Z na inchengo watebinga tigatogendo mutimuko elitoko irana toso asensemo ya maya asema biabono. Eye ni Ensoko TV oboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami
nigo togokonya abantu bari amaru n'amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gotumia amaru n'amariogo y'ogotindi amosariri wono yaikire kiwango gwikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwenda kanisa otigire onge yakonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Twakirisimiase namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya Ensoko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobunchuria 0788666662. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane mwanchu muligereri Ensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mo buna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kobatoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kobako igwewa na nene mono ntonyare kobatoko so asichinse mo Childoret no mugusi ore asichinse mo Childoret nera nyara kobako igwewa mwanchu muligereri ntonyare kobatoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyare kobatoko ireke gusioro no mugusi anyara kobako igwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kobatoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakwigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi koba togokora eke korugeito tonyare koba togekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyare koba togo delia okorali kwanya gosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso mugusi Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chins Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi,
Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Ensoko TV chuko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakwanekiwa ase eseta yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sekta yechisemi ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima obutali tuko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire liba likiage asinka yomogusi nobonchereria noborkia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe merana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Murigeria sentunde ya kabiri nigo togoswa sense muya turakomanyinga wikira bonega nali yagendete kwenekiwa ng'emurukura se county ya Kisii ne county ya Nyamira togochaka bene nigo murikyo munene wa industrial park Dr. Juma Mkwana amo no mokonyi bo mugabana bwe county ya Kisii Laijo Bebo litsko ligoro banyarete bagokore taro yabo ase chinsemo cha industrial park yere ya tongerie gotoke ward yabo kimonge nsemo yobungi yabo machoge borabu erikorigereria na kumanya siekire nigo bagokerto bwagachobo ase batebetenga nigo bachukunyara bakwenekyanga okwagachobo kunyara boli bokoera asinchira iriganiri unenchereye muyibukine ibirengo by'ubunjuriria bw'ebigwanda se county ya Kisii niko mulikyo manene bw'ebigwanda Dr. Juma Mkwana amono deputy governor bwe county ya Kisii Elijah Obebo bakoletara yabo morogo bolera se kigwanda gya tongeri ime yabo kimonge ebunge yabo machoke burabu erikorigereria nga yamagaje y'ekigwanda ekyo aikeire. Mimi naitwa Juma Mkwana, ni PS wa industry na leo tuko hapa Kisii na deputy governor na nimefurahia vile tumekaribishwa kwa hii industrial park ya Kisii. Mimi vile nimeona ile kazi imefanywa hapa, nataka kusema ni kazi mzuri. Wengi wanapata pesa lakini wanaregarega, lakini hapa Kisii tunaona pesa vile ilitolewa imefanya kazi mzuri. Na watu wachire no mogeni to monene mu PS kurwa se wizara ye biashara yo bonjoreria ajero torora kitu ngaitu aikire kuruya gaste bakabono iga so kurigeria egasi akorekanye iga ningia egasi ensera ne gasi chokire Obebo niga gokeiro gwisa kwere gwe kigwanda ekyo na kumwakera mbuya mono mugabane bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati asoko bwaterana no murayi wenso Muske William Ruto na kolete kigwanda ekyo chinsemekyo negasi ngia yakorekane serikali ya itoye mheshimiwa Paul Simba bagushirikiana na national government ya mheshimiwa Rais Ruto negasi yakorekane kobengia na hende ekoko kimono asoko ligeria ikirange asilimia 95 95% na vile imekarabatiwa bwana PS unaona ni katika hali ya kisasa na
matokeo yake ni ya hali ya juu. Lero murikio munene mukwana ni gata babuna ekerenge kenene gya serikali no kweneke buna nkoleta kire Bigwanda ase county erekorosia mabage ya kigasi ase gati ya bamenyi. Lengo ya rais wetu ni kwamba tulete viwanda mashinani, hizi vitu zetu ambazo tunauza bila kuongeza dhamana, ikiwemo kama avocado hapa, ndizi, miwa na mambo mengine, na hata mboga zetu sasa zitapata nafasi ya kutengenezwa vizuri, kupakiwa vizuri, na hata wale watu wako nje ya nchi, kahawa na mambo mengine, ya kwamba tunaweza kuongeza thamana ya vitu zetu, ndio tuache kuuza raw material, tuanze kuuza vitu ambazo tumeunda vizuri katika factory, na tuandike vijana wetu waweze kupata maarifa ya kutengeneza bidhaa na pia wapate pesa. Boygo ni government rigoteba guneki wandiki ya tongeri nigo kiabekiru chibesa chimilioni chimibere biligo chikogora chimashini chekerero. So hii park nataka kusema hii financial year tumewawekea shilingi milioni 200 ya kununua machinery moja ya kutengeneza bidhaa hapa, what we are calling common manufacturing facility. Hiyo common manufacturing ni factory tutaweka hapa, haitakuwa ya mtu. Wewe kama ni mtu unajisikia kutengeneza tuseme banana crisps, unakuja unabook, unaleta ndizi yako, unatengeneza crisps, unaenda, alafu mwingine anakuja anatumia hiyo machine. So kila siku tunakuwa na watu 5-6 kwa wiki, karibu watu 20 tofauti wanakuja wanatengenezewa vitu zao wakienda. Ko report ligeta Senigi Ensoko TV. Ncheri tanapo Rinaris. Kama ya sana musakito no sentido chinga chisemo chiria chia busongo mangana naro ramaya. Okay, tigotogenda bonande toraboro kiwe 32 obakoreta matemu abo buya na gwita kogenda ASH University ahime Ensoko rwa eskuru ya secondary ya Ibacho ime wodi ya Gesusu semo yebunge nyali bali masaba nigo litukuli goro banyartiko bakonyora na barabwe byegwa eli banyarko bakwyaligani akibachiko bakogenda ASH University aboroki wabo nigo banyartiko bago sirwa no muswati ogurunga Dr. Stella Nyega oyo okurwa ASH University ya Kisii nabo igo moro kyo monene bwe skuru eyo okurukunga Douglas Maroti egati ya baraibande aboikirana toro nasomoiga bwechisemi nabo igokoba ebyewa aboroke 32 abo bakoreta matemo abuya nabageta kogenda ASH University imense ya Kenya me skuru ya secondary yibachi kutoke wodi chuni bunge nyari bali masabe county ya Kisii richkoria rero. Let me say we have had a successful education day today, and I would like to congratulate our students who are joining university, that is the class of 2025, and wish them well as they prepare for their own future. Okwana bariki maiga yo moyegoyo nigo yo mubwa bagende besiko Dr. Stella Nyega akorwa ASH University ya Kisii orengetenenra yo mokonyi bo chancellor wa university yo Professor Nathan Ogechi aganira boroki wabo bakogenda chi university kobekomokia na koirania kobako gochase amate. Today was the prize giving day for Ibacho High School. We had 32 students joining various universities in this republic, and it was a joyous moment for parents and students. We also took the time to encourage the current crop of candidates, and we hope that they'll do well in their exams. I was representing the Vice Chancellor, Kisii University, who was not able to come. He has supported this school, and he also sent his support, and he wants to encourage young people to make good of their talents, academic prowess, and also to make sure that they give back to community. Once they complete their studies, they should be able to come and be meaningful contributors of things in society, participating in mentoring others, and also being young men and women of good morals and example to those who come after them. Omoro kyo monene bweskuru yo Douglas Moroti nigo nera bori ya Bible go kwandra bana babo chinga kichibara sumotimoko erego twara chimbwa chingia. What I would like to inform the parents as we release our students today and others tomorrow, and the previous schools have also closed, is that they take time to talk with their children about being obedient, being responsible while at home and while in school, because they are preparing their future. Mfanye jukumu lenu, watoto wetu
na nyinyi mshughulike vile mnashughulika mpaka tuone watoto wetu wana discipline nzuri. Mwigoni Moroti airomoya borkiwa bonsi bakoenda chi university kwerenda buya na gusanga chinga kibabwata makongo akubachanda kiberengeryo elio tubako irusia obomoyo. For those who are joining university, our last year's candidates and candidates from all over the country, we encourage them. There are several challenges, but in any circumstance, let them give dialogue a chance, be it their families, be it the university, be it the schools. Dialogue should be given a chance, and even when they have their social problems, they should not think about taking their lives, because we must be resilient in whatever we do and try to be a solution of problems and not creating more pain to our parents when they have invested in us. Asibiga boroki wababoriwe tubairetera margerio chinga kibago samba chiskuru. Watoto wenzangu na wauliza, kuchoma hata nyumba yenu nyumbani ni mbaya, ni laana. Nasema mtafanya hivi, lakini nasema msilete hiyo laana, msichome chochote, kwa sababu baadaye itakuja letea wewe mwenyewe laana hata wakati utakuwa mzee. Kwa hivyo tulinde shule zetu. Kuripoteria Ensoko TV kurasi skuru yibache kutoka Imebunge ya Nyaribali Masabe, kaunti ya Kisii, Chepethwell Machin. Iria tugusika mutweni gaba nimimiye kemergie chae hase zoni ya namba 10 baborigwe n'aba director babo kwati abaraibe board ekorai factory ya Sanganyi yuerekse yomorobiri we kemergie chae iriyo nyarige kogenda na wikirania huya haya nigo bayakwanite me machine chae me ye factory ya Sanganyi. Amatuka bongoiga niga kemerike gie chae kiarorekane gutwara liberali nyinge ligetanaine igento igo kiare tukwemurunganio konene abande bagoteba kemerike nigo keroche gusira korinde asesoni ya namba 10 niga baraia bababo bagoteba sechiro ali Mombasa nigo bagendete gokoria buya umwaka uyo nonya babwate ebitange binge into togo kwano soni 10 yara konye twarenge nsaria pero into togo kwano sana ase market yani ekerongo kwana yonga ki ekina kikibesa quality Mombasa egendo bakora quality bakwana kibesa kinyinge kibesa ekina ikigojarai asomoremi abarai abanigo bagoteba mbarene ganga yo kurwanire kemerike gie chae gusenkegende gokora buya abwase baburi abaremi bagende gusira na kubwatisia abarai babo asekeria bagoteba inambanero yabante bwato bulimo igoro ya kemerike mware gwanja tobaba twerero erinde mo support board ebodi bagutwara ni ambaya n'abantu bamwabo eri bakubatebya ikina kiekene maete na mwatu walete imani mukabachora bono barabumba bwate advantage kese mbale mutu wake kubabwa se minjire banyorire abantu bali babegete kianga kindabu bali tokoroka management bali professionals ingaki in fact in the world basikire abali mbito basanganyi abantu twanje tubulimo nchiteranku ngaine yote abamade mukwanira mangana maya yani bulimo bwanza bebondo bwansi ntenyanji tote by'abantu bane yarente factory intwe kyo distrito we share that ekero moko nyara mangana kuruasa baraibeno karaya tumyango karaya tarira tokore mirimo we are doing well in the market na ino support ya director waino ingale toroji abaremi bali barorekane kobogeria chae kurosa machine niga aba director bagoteba ekenigo kerege tange kenene gochiase chi factory abwase bagoteba getambo kerege nigo gekoletero muremi asarenene echae ito yatarokire yakire multinational kende kia onkeyo egendo kia okarogyoka nejisiringi kirimwa ya makorano una kwae guga mbali geti na no mwana baroseti para mbaga gitutundu bali mbari gokorwanira kende mbagocha na no muchango no na matanga mbagocha bono ba family chae ito kere factory ya rusiri mwatan 2 million yani no mwarusiri mwarege 20 million last year omwasi ekrete bono 17 ari 17 kebirigo na arenge 17 anasi ekrete 15 Oise ko calculate kibeze chiko genda siko
kibwenete gocha asemure asetore hiyo ni hasara kubwa na kikiagarate kabarasi matotare tuinyurani gosira tore chinsemo chia barimi geteni go barira bwangoiga igoro yoko na chwa kwelimi gosemus cha content ase chikiro egento boigo abaraya bagoteba negetambukero kiarenge go kiane chia sara chinyinge ase chi factory correction ekorete ya utani ya 21 igo mo correct odi rose a loss every month, every day, every week. At the end of the year, igo mo wade go 5 million kilos mo areta te chileless in the factory ogachiaka ni ro musara na endo chiaka ni bonus no akane bonus bi yes so njepuna nyanko ba eto ko karanza na bari bana na batebieke to koreka intuno otule mo je morore gap onyina akonyore disingi komi bono akonyore komi na isano gosemerongebe egatia barime baria baikirana ika nigo na baru barure birengerere byabo na baigo kuboria barayi bane kingo chali bare umurimi buya nandege twara tabanye neji siringi chiro chibere KDD etigeta kork etamente ase oburimi bwitu mbuya bagendererete lakini egento kiri magega obwoyo kuruba begete case kotini ekibono kiaria dirime chano nanga bono obwoyo twabanyorire mutienyi oyo saba twachaka no mwaka sibesa tomentwe ekiagera einere gangene nentu twachore tunenje na chore tuna munya committee ndwanero muremi one masindano Vincent Monda, Ensoko TV. Manjito murigeria huno musakito Vincent Monda korende innocent kero to kuweka marige chae maitu se itkorigyo gocha kunganchira naenda gusi ndara torakego okay Chemboli Vincent Atei wasina cha wanje ngakiaguru kumungwana oli Vincent Atei I think oyo musakito oyo rombo representative yaba director ga Nairobi arato teigo se ngakyobo tolibole tokagenda busyo mwanchu muligirili abanyanyimbo kurwa omuchibosongo nigo bagendete kumurigyo musacho yomo oyure omukagirwa bwegekoro kyo gusambe nyumba ase kinyoro kyanyangeni sublocation ya Nyabiosi location ya Taracha ime ya Nyalibali chache buna ensemo ya bunge asege korwa ekyo agatebekana ng'omwana uyu mumurabu mwaka aso mwana bumuromo mwaka yomo no mutinye mwaka yomo no mitinye 5 abeire agatebekana nga nigasambire tunyumba mwanchu buligeli teturegwa roboti urugo chani kurwa asensemeyo omwancho muligelia bwensoko TV ekeroto genderete kunyaba ase binyoro na gusaka alia kunyara kobaka okorekana ase binyoro lero nigo naika ase kenyoro kia nyangeni ase sublocation ya Nyabiosi location ya Taracha imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii aiga nigo tuachire ko robotuki kubwatekana no mwana bu mwako yomo nemetienyi 7 uyu nyarete kobaga kuyira nyumba obutuko bwokiera lero enyumba igo munoro chege kumwancho muligeria nigo yayete baka egaikaransanse karata manga nyoru mulisi ngamatabye mulisi gaki nkonye ndo nyigweto ngomuru yata to sande nyumba umwana ere wana mwari rete mapema ara ire nyumba no mwana ngina neti ngaje to kuyubusi amangana yakire gokorekana na ndo mwana uyerera se nyumba yeme bono nko baburi bina barayi ba minto karona ikira senke yega na igure nga yo mondo kora omonene ngomo mroyo no ara around igo bono mbabu ati morembe no morembe batabu ati bune serikali yetu ngo baburi asimore habarayi baitu borogondo koroiga inchuango more to moremba se familia ye one to gusaba ondo bwate mabera akya konye familia ye keregende kya yete pi keregende kya yete pi anya toto gaki mkonyo umongino yo iga antu gusaba serikali yeso ananime eto morembe gocha se nyumba ye iga toikira iga ko bakirori nga maene nga na be nyumba yete twanyolenga bakumwana yirete nyumba akina boto bwatali yanda lili nene twali gusaba gake serikali ekonye nke ya anti yane esa akinya sa uri bumurubiri nyamaene pi umwana nto kumenya nkikia muri agakora mangana bunaiga egakugaro no umwana ukindete buye ugwata baka abana bakwanda baka skuru tumati muchando kyanyorete gake tiga tusabe gake serikali etokonye ekonye nenke gake gebwatali yanda lili nene gake nja samarita ngoro ku Justin Virundo iga ninka enyombe yegete gane ya magokoro kero na keretwe simi nchemete gari Nyabiosi
kongamioka ngaikagaiga nganyora enyomba ebwatete omorero n'omwana narime oyerete nyomba tugatema sana tukarwanira obogima bori bw'omwana lakini tinyarekaneti omwana ori tukanyora nigare ribu kabisa gaki nabo tukumetie njamariete na ayubu ngoro kugosomosomba nche nkumetie ase eng'encho iga omong'ina oyo makomoke oripa ogeto naende egento buna eketoko kegikeri ngecha noyo ogoteba ng'ango ochari eserikali ngeteri komobwatera gaki iga eserikali okobokori ogotambe ebisete emobwate egere aenda abekwa ase richiko mana eke negekone sana naende aina amang'ana amabe kore twikanang'e mwanchi omorigereria Ensoko TV niko twanyarire koba tugoika ase ekenyoro ekeiga kia Nyang'eni ekio kigotoka ase sublocation ya Nyabiosi location ya Taracha imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii niko twaikira iga twanyarire koba tokoenekia ng'a enyomba ya yete ase enseme iga nabo igo mwana bwo mwaka yamo nemetinye 5 nebere niganyarite koba kagosirio bugima bwaye umugambi wenseme iga na nyara koba kagoika ase enseme iga na koenekia egekore ekeiga boigo abanyanyimbo kuruga aria somo chobosongo niko banyara koba bagoika ase enseme iga na koenekia egekore ekeiga bwase barusi omobere goika aria senkendu yomochi obosongo mwacho murigereria aya naro togenderete gogotukera kurwa ase binyoro togenderete kunyaba ase binyoro eliogo koletera onsi aria kunyara koba okorekana kurwa ase binyoro au ingo reporteria Ensoko TV kurwa ase kenyoro kia Nyang'eni imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche eno gichana mosinto onyambane Abigo manchito morigeria baraikuru asense mu yubungi abarabe county ya Mira nigo basokire na gukwanira igoro yo kugenda kwira na magiha ke magendero para kirase county yo tikiraroswa asenchire liga iri asbatebire chinge cyabo tikirabekwa erami manchito morigeria turatiga chinkwana cyabaranya. Development is one thing, especially in Nyamira County, both constituencies. There is no any road project, tarmac road project that is going on at the moment. Lakini wako enda chinsemo chinde okonyara chipara chikorosiwa. So the road network in Borabu and also in other constituencies in Nyamira, they are wanting ntuanya serikali ya so nturara paranyia. So our leaders need to do more. Talents chiabana baitu is also a challenge. Nobody is supporting them. Ntubugati school, ntubugati team chigo chiesa national league athletics tuarenge none as Kisii community n'abantu tokoraki abantu tuarenga bakongusana asamangana athletics rero konyora athlete yamo bose babire iri rero tuarenga iga senator na nyora senator Kibaso high school na ikibakaine na Chinche igona bona natwarari yanda sana ese asabantu be Chinche kiyagera ya chali nere ya bororo echo ega corrupts abantu bane bagasira igo asabantu balia asiki family kiri cyanyara ko konyora no gwakoko na iri libageri koteba nga kuba pore yane ya bene na inde kubulia chinchini ya chaito ekero project yego koruye skuru chinchini cyarigererira baliri go sineri kongulire construction yera nyare go korwa bagaidi the contractor sajida tinto nyora amakwe kabira yugo kimutwe igo chinchini chaito che county na wonta gete koteba nga ekere project yego koruba to korro bakora feasibility study isaine erinde liontonyora ya chali muneri yabete
Tumurigeria tugusuka mutweni gababwatani b'ekisemi abo basabire ng'abasire school ya Senator Kibaso Senior School ime ward ya township ime county ya Nyamira eriagende kwimboka igoro maga yokorokia bobe asege kegetambe kwiko mwaka w'ekirubire 2025 hasi yaiteire AIC yairete aboroki w'abatangani be university ya Ubalenge 2022 Njesa Marieta ne nkoro kwa Richard Mubegi principal ya Senator Senior School na jitega igajitariki 15 mutienyi wa gatano korwa sub county korwa Masaba North naende ekero na joinetie skuru ya Senator Kibaso ne skuru ere koru township ebwate abana chini ya 250 ne skuru ya jagete 1994 na CDF ya beiro ese miaka 32 ese miaka ya 35 ogokora kwaye nkora bakuya muno lakini ekara twaiko mwaka 2025 abana bakorete amatemo barenge 54 abo esa abana 22 banyorete kiniguta kingi giko baire university naende na abana babwata omukia gekogere birasi bya jagete 1994 ekenga buna mabati abege twagotire naganirie achenchigwe school egu facelift elinde abana banyare gutwara sagie bakobera naende bagosomera egento kende ne bwato kogania konene gekogera abana mboro bamenyete ime abara abana imiye mona 35 abana abo chidomba menyete echire chinke chibwato bumigeku ande mumaite buna serikali ya lero machiko nare begete a safety abana bagwenete komenya ese amasingira aramaya naende abwateri bagarigia ese bakorara igoko gania nkoro konene ukwagaja edomwe yemo yabamurane yende yabanyaruka elinda abana bamenyete ime banyore obwansu bwokobere skuru na koyanja gegarantoroche nga chiskuru abana karabata chianjeti kwanga kwabo gusangiba soire kolete megomo Jito murigiria tugusuka mutweni gaburaibe kiama gya kibiri bariganirwe ababwatani abajya abo bagochia kurwanire biro au bya gisiasa wetere kiame kyo kuri county ya Tana River na kurengana munyakero go kiame kya Jubilee Vincent Kemosi igatebirige tambo kirekyo nigo kegochia gutinga bokoreri we kiame kyo gya Jubilee. So this morning we have received them, and the deputy party leader before he received them officially in Jubilee Party. So from today, they are now registered members of Jubilee Party, and we have agreed that from today onwards, they are going to fly the Jubilee Party agenda, especially at the coast and the Tana River region. As you are all aware, that now we are almost now on the home stretch. Few days left to the general elections next year. In the next 1 or 2 weeks, we will be exactly 1 year to the next general elections. Jubilee Party is prepared to go to the next general elections. You know, we have a candidate, His Excellency Okengo Matiang'i, who is our presidential candidate. And what we have now come up with, especially coming up or as a resolve from the NEC meeting that we had yesterday for the last 2 days, it was a roadmap we have come up with, that we have come with a work plan for the next 1 year. In this Jubilee, we would like to call upon the cabinet minister or the cabinet secretary who called other Kenyans hyenas to come out and apologize and resign his position because he does not merit to be a CS in Kenya or in any other country. We are also calling upon the investigative agencies and the prosecution agencies to move with speed and arrest any Kenyan who is trying to divide Kenya through such unorthodox and abusive ways.
The Kenyan people know what happened in 2007, 2008. It started the same way as we are seeing today. Kenyans have seen what happened in a country like Rwanda, where radios were used to insult tribes and what have you, and the aftermath is recorded in the world history. We don't want to go that way, and that is where we are going. As Jubilee, we are calling upon all leaders in government or in the opposition to come out and condemn what's happening. This country belongs to all of us, it belongs to our children, and you cannot ban it because we want to survive politically. Manjito murigeri ne kwana yabare croasi kyama kiria gya Jubilee naraguno tukorera magie mambya yabono twarasangira na igatiaria agendete kwene kiwana bigontukunya tugusangana ya sobwagari kurinde Innocent gaitininga kiende na tukwariganya murigeri asesemo ikigaseti naro turasanga manjito murigeri tunyato kumanyonga tokwa no mutimoka sitaike ya moyoka tumaye kwirana nturakumanyanga naria ya asesemo ikigaseti manjito murigeri tigatorati mukasi. Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tukonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ni ntomwali bomwechando Eretabia ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya World Fit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka nga conventional medicine
twatumia nutritional medicine na ndi twatumia ndigunga international herbal medicine. Ase nyagitari yeito itogo make sure nga twakorire diagnosis twamanyire mechando yagobwate wekere njira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo nyakwa buri wo murembe n'ikindwara cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantub na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiri ya marigiti umuchobo songo. Wase Bwakire seme asi number 0722245763. Ekari yakuruaria maroira aliare complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira ko ndukura matukato lakini ekero bakoira na rio wacha kwa daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyenete. Magega ya televisheni ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamulo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Ensoko TV no gotuchi kwa batogokora eke korugeito tonyara kwa batogokora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batogokoreria okorali kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima Bwakire lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro belio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kero kera litkoria ijuma chinsa chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elikumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko pomocha Eye ni Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
Tumuriria sentunene ni gotogoswa sense mo yikigaseti turakumanya gwikira boniga ninkirikigendete kwene kiwana soko bokwane ngomba gazeti ya The Nation muna butambe nereye yotebanga Ruto's roadmap manchito muriye wetera senkwana yomuraibwe nsaba iteka kubwatika guchiri tkorigoro kucha 7 okwanirere egati yabaraiga go manchito muriye noroche lina mwananchi baraiba United Opposition no bariga ni chikote yasobagaringa nikigazeti okwanira kone tiko yomito innocent ara kumanyinga tigati chance ritkulia rero ti headlines ninkiria chikokwanira gazeti mbata soko bogokwana mwanchumurigili yasema mbiabono gazeti ya The Standard yasema mbiabone bichero rori musbati yomo umirana na makweli asebare ya masomo cyoyo Nairobi nabo yo mwanchumurigili ase chipeji cyomwelyo naboroche buna umusbati oyo mogurunga chero teach faith nere buna betega kunyanchuka chimita chiribusato na koletera Kenya ligena lie dhabu negati yali ase gazeti yasema mbiabono kulinde tigaturarigeli mangana mamwe ase gazeti chonsi yasema mbiye litonyara ko batoko gendera bosio mwanchumurigeli tugurigeli gazeti chonsi to chaka ne gazeti ya The Daily Nation mwanchumulingo kwa neregoro yebara yumuraibwense Ruto's roadmap boigoni ndo chegali enkwana yabetege gokwanuli tukoligoro no mweshimiwa ogurunga Edwin Sifuna kera mutalirete mweshimiwa Kalonzo Musyoka tuchikoba tokonyora enkwane yo asobwenge tumanyanga nkikili babete bagokwana kulende batanga Kalonzo Sifuna 2027 talks begin mwanchumuli bakwanirigoro yechingwana chikoba chigokwanira boigongo tabarengo mu waziri omukuru we serikali yo mweshimiwa batabanga ex-minister claims president is too controlling mwanchumuligeli numugano okobago kwanera oyo kabeire ase baraza yaba waziri yo muraibwense Dr. William Ruto agurunga njuguna mwangi mwanchumuligeli nigatenete bengi ya Kenya naboigo gatabanga muraibwense niga ale umuntu bwate chinguru kinne sana togende gazeti ya The Standard igoralia ni gondo chebicha ya Stephen Kalonzo Musyoka nigatebanga eba ebimonye ibigendrete inche nkomuira Dr. William Ruto nga boigo togocha aselingana limwe muri kubali gokwananga amakweli yobo tutukanu goso boiti bobo tutukanu abomba begete ebicha ya omo osbatyo yomo oyobwates kubagoteba onyara kuba kagoitwa asomocho yo Nairobi akurunga Dr. Victoria Mutiso mwancho muligeli nigara suwa chinsa isato chamambiri tuko ya mwisonde tonde ase gazeti ya Taifa Leo agaigango kwa nabalenga Ruto hatupati ngo kwa na mangana yo mwancho muligeli mweshimiwa Kalonzo Musyoka naboigo ekera babete bakumira na litukoligoro na oyo korukwanga Edwin Sifuna mwancho muligeli naboigo muraibwense litukoligoro asenkwana yaye nigachagetie endote nyago samarora maya yense ya Kenya enkwane yono ere ase gazeti ya Taifa Leo naboigo ngo mukwane rero musubati kurunga Aisha Jumwa nigo akabero mu waziri ase barasa yaba waziri omuraibwense Dr. William Ruto nera gotebanga bono omwelio nchenu muraibwense twikire ase togotigana ndigie nchira yane ya kisiasa nera ligie nchira ya kisiasa togende gazeti ya The Star semambia bono musubati kurunga Victoria Dr. Victoria Mutiso no wale ase gazeti iswatanga bona abantu babere nigo banyara ko bakobe kubyara kubwatekana na kilibago tebanga oboiti bwo tutukano bwo munyagitali yo bono tigatuligereria nko ebara yo muraibwense yo ebwata maroro yo mwaka bw'ikirubere 2050 nomo nigo batebanga Ruto My Vision 2060 nabo igo mwanchu muligeli togende bosyo tuligereria kigazeti chinde asemambia bono kera tokogenda ase gazeti ya People Daily nigo bakwananga Gachagwa's comeback mwanchu muligeli batabirenga Gachagwa nigairaniro mwanchu muligeli nenchira beri gakoirana nabo kunyara kabago wesomera swatanga inkige kogera bono muraibwense ekororekana giya gachirito mubisa olia bono gendete koba gakomoura chinguru cyo kikoba gakoligia egento ikorukungu baraibu mwaka bw'ikirubere 2022 gazeti ya Business Daily bono nige kaliko bage kwananga Uganda revives stalled CEO hiring at Kenya pipeline kam ense ya Buganda bono mwanchu muligeli nigo yairanirire na ande setagete ko bage koleta ulichiko bage gotenenera company ya Kenya pipeline yose ko ba okonyoro mwanchu muligeli company ya Kenya pipeline twayikwanira samatuka mange asibonigia ense ya Buganda ebwatense menene sana maiga yense ya Kenya konchisha chiaye
nabo kunyara koba gwesomera se gazeti ya Business Daily esema mbia bono elio nyara koba gokora kulinde nabo igo nindo chebichagalia ekobage korokia bakoli emirimo bali bakora ase chinyagitali chechi county anamono nindoche ngana bateresa umugirobo nigo bagende tatebanga ntuntura igwana na namono abana baswati balia bakunyara koba gokonya aba bakonyora abana bwesomero mugano yo nigole liegati emegane memwa se gazeti ya Business Daily totamboke kurwa sese ya Kenya togende asaba mate gazeti ya Mwananchi nigo bono bagotenga Lisu aibwaga jamhuri kotini nige kwamba korolekana umwanchu muligereri umurai bwe kyama keligi ya Chadema kurunga Tundu Lisu niga korolekana anyara kobaga konyoro bubuyu butangani asekina kyegendeta sagotebuga niga kobaga kogosereri umulembe bwese ya Tanzania umwanchu muligereri nabo igaspa kobago kwanera igoro yegesibukilia bwente kobaga kubekwa nabo yongo kwana bale uchaguzi wa ndani urais mwaka 2030 na ande batanga vakoleza munyukano CCM nabo kunyara kobago koranga ngakikiame kigia CCM kendete kobage kwerobilio na ande batebanga mwaka bw'ikirubire 30 Tanzania na ande manyoleli karatasi ryo gwake kurana korogo choli kiamagia CCM nigo kendete koba yekwerobeli na koranga ningi kelikegendete na boigo togenda se gazeti ya The Citizen nere boigo gukwananga the changing face of mass marathons umwancho muligeli gukwana balenga ngakichimbero kigendete koba kigoncholeria na anamono gabwe keroligereti umwancho muligeli nigo bagukwanira igoro yokonianchuka gukwana bale igoro ya maguta yogo karanga batanga new edible oil strategy to lower import bill enchira NCU ya Tanzania egente kabage kuligerelia na koranga kikunyara koba kego keya chibango chiri chigwakanwe ekera bakonyara koba bakoira amaguta ime yenseyu negati ya aliale ase chigazeti na namono lingana limwamu semambi yabono mwanchu muligereli ekera twanyara koba tokuligere Dianah asemambi yabono ndochengo kwana bale igoro ya egento gekorokunga ebirengera by'umurai bwense posibu mwaka bw'ikirubere 2023 timati osomo director itona bwata senkwane y'umurai bwense itukuligora chutie egerakera tochikoba tokuligelia se chigazeti chonsi ipinidoche bagotebanga umurai bwense nigobona anyara ko bagako asiulia enchera ense ya Kenya ichikoba gekogenda busio ase li esekirenga kyo mwaka bw'ikirubere 50 nomo 2060 mwancho muligere Tebanga ngono yendrali kuligelie kripe innocent anyari ga kukibekembeo okay kera agendete ko baga kuligereli ntagetego chaka no boiti bwo muswati okorokunga Victoria korokumutiso no munyagitali mwancho muligereli nigasiri ubumabwaye igaiga asomocho yo Nairobi ni watabanga oboiti obwaye nigo bwo mwancho muligereli bogendete ko babokorokia ngakense ya Kenya ebibago bigendete ko bapigo soanana aba Kenya na konyara ko bako baita skill bago babago kwanera nigo bone ko bakego kagerunga mbabu atelio mana yogotigana no mwancho ye nabo igo mwancho muligiri mbabu atebina byalenge aseke gambero anamono asena chiata kire ko bagego kwanera igoro ye nibo babugate nabo no mwancho muliri bate muspatio yu nigalenge umu clinical psychologist ase mwancho muligiri nere anyara ko bagakomera ama kweli asenchira ere enkongo egento geko bagego kwanerwa asobwango igo mwancho muligiri negati ya abantu babwatelieta bali banyara ko bago itwa sense ya Kenya oyo mo no mwakili kurunga Matthew Mbobu mwancho muligiri nere nigatebekananga nigo alenge umwakili nande nigale ngumwakili bunero liko baga koramangana yu nera kanyara ko baga goitwa somochi oyo Nairobi mugano yu nigole ase page ya kane ye gazeti ya The Standard asbaka bago kwanera igoro yabiri bigo kwanekana mo bose bigo tebekana umwancho muligeli igati abago tebanga nigo enyomo yabo yalenga sakong nabo igongo kwana bale igoro yendemero yabo bose mali ali babo abo babeire bakorosia nabo igo mwancho muri batebanga nkikil kyabete ko ba nigo bona aba tuki bagenda tekoba bakoligereri na koranga ngonyara ko bali bakonyora oboene bwoko bwatani bali banyara ko bago bwatekanirwa no boiti bu muswatio yo okorokunga Dr. Victoria Mtiso na umwancho muligereri nigo tebekananga nigo konyo muswatio yo boigo anyara ko bagago kwanera igoro yoko gosererigwa na asbagale gotebanga nigo bono kerabete gagusiribu mabwaye mwancho muligereri nigo bagatebanga umu swati oyo niga nyara ko bakagukwanira igoro ye nibo yaye nabo igo nguba bali bagukwanira
igoro yo omalia mwachumuligeria mugano yu igoro ase page ya kane ya gazeti ya The Standard. Innocent katuganyite clip kyo kebeta kyo muraibense haigani omugano manino kwana rigoro muraibense outebe roadmap yayo cheso mwako 2030-2060 aigo manchito mulgeria kensi ya Kenya yariganite sobo chorbu mwako 2027 outebanga butaranyara bwikirana nabwatemero biryo nabo igamagenda rektait kwene kyabuna anyareka wikirana nabetu boygo kago kwanira igoro ya 2030 a vision ya bwate 2030 na beyond 2030 omanjito mulgeria kalitukulia lero lile mtariki emeronge 3 nomo 31st omanjito mulgeria tukumanyanga litukulia ankyo tuguchake tariki ntangani ali omuraibensa tebiringa guchakira omutyenyo yo guchaka ankyo tariki 12 nali abayananchi barachukunyara bakurwa ebirengero byabo asate biringa nigataita kwane na bananchi banyara bagutwara okwiwana funesi ya Kenya nyarike gusuka mutwe n'umugana wa page ya kane asate biringa guchakira umwaka uyu mwanchito mulgeria gwika amatuka yanda twika mwanchito mule 2030-2060 nigate kunyara koikeraniri amagendrang mona sense moyo boncholia kobeke bigwanda nebinte binge biriya kwanire ko oboraiwae muske President Kibaki ensi ya Kenya nigo yabekete mirobiryo kwene kyabunango twarire 2030 vision asogonyoranga ensi ya Kenya yasukire mutwe kolendero tebre it's beyond 2030 2030 manchito muri yagatebringa nigataite gutwara national planning taria serikali yoka nande taringa ne serikali yoka gusabara ibagani irwikirania amagania yo koni n'abananchi manchito muri ya manifesto chance kiranyari chikubekwa nigo kirabekwe n'abananchi otebringa onsi amagendonsi ya people driven yo manchito muri ya nigakogendwa n'abananchi kyera nabo batari bagario kunyara kugwatuka ebunensi ya Kenya iganiri gekorendu manchito muri ya ngatebre asobora yobonde babarayibando manchito muri ere wetera asobora ibwae na niga uchukunyanaga kubwatia erichikoliria constitution ikwene kyabunensi ya Kenya gucherego suka mutwe agwetera ase bintu biriye binge manchito muri kagitenga teturanyara to ikase clip ikingo tebye gati bintu biriya muri ibensanya rikagoteba nabetka goteba chi county nabo igona betka goteba manchito muri chinse ao chigataitiga kunyara gakobwekanensi ya Kenya nabego chinse chiria arorire chikorwa kurwansu manchito muriria nabego chigokina abetka ukwanensi ya China nabego nsi ya Malaysia, Thailand, Indonesia, Mauritius chatebringa na chirocho manchito muriria nigo chibwata abananchi abange korende chabeire chigoska mutwe kemagendo nanda tetenga nacho aguchikonyara gakobwatia nabetka ukwanda boigo igoro ya Vietnam 1990s funa yarenge India, Bangladesh, Cape Verde ne chino wanchito mulia tebringa nigo challenge moncholia amange nabigo nigatebete niga uchikunyaraga kubwatirega ni chinse chinde kwene kyabunensi ya Kenya ne chikunyara kegosuka mu 20 chikunyara to kubikira robot euro korende tutara turoibo manchito mulia se gazeti atari nation page ya 5 nige gukwanira igoro ya inda mwananchi nabega Kalonzo Musyoka n'abarayibando manchito mulia bari bakwameria serikali abaote balitskuri gorombanya tebakumerana gamanchito mulia somo cyo Nairobi tokumanyigwa nga omobonge wembakasi Babu Wino omoseneta bwi county ya Nairobi Edwin Sifuna abayigo omurayibike amakeka Wiper Patriotic Front muske Kalonzo Musyoka negati abarayibande banyate bakumerana bulitko rigoro yentukere banyate bagukwanira no manchito mulia unabero bereti go chikunyara bakubwatirana kwenekya muna ngo cyabari ku Rusya bisi murayibensera bayigasekere baotebo manchito mulia noko mosokyo muragirora nyarga kwiruke bendera osoba choli wo mwakogo cha igo manchito mulia bayigo enkwana Kalonzo Musyoka nigatebetenga itukondiri aranyarega gukora imirimo no murai bwense haigo manchito mulia mo ndro chikora megago Innocent Gideon Moi no alingi gati yabali banyate bakumerana nanira begasiti gotebanga in the picture Kanu boss Gideon Moi no alingi ase bali banyate bakumerana na moske Kalonzo Musyoka boigo tumetu somo director te clip ikiye kirani rendo chae aunte bitura ketegerera nyari tuguska mutwe. The path unfolded between the 1960s and 80s.
It involved the East Asian tigers, including South Korea, Singapore, Taiwan, and Hong Kong, which transformed themselves into prosperous, high-income, industrialized economies. The second was in the late 1970s. China, together with Malaysia, Thailand, Indonesia, and Mauritius, embarked on bold economic reforms that lifted hundreds of millions of their citizens out of poverty and transformed their economies into globally competitive manufacturing and investment hubs. The third wave began in the early 90s. Vietnam, India, Bangladesh, and Cape Verde embraced reforms, expanded exports, attracted investments, and fundamentally changed the trajectory of their economies within one generation. Vietnam embarked on economic reforms in the early 90s. Vietnam's income per person was roughly half ours. Today, Vietnam's GDP per capita stands at approximately $5,000, more than double ours. Bangladesh has followed a similar remarkable path. Even more sobering is the fact that we are now being challenged by countries much closer to home. Ghana's GDP per capita is about $3,200, roughly 30% higher than ours. While Zimbabwe, after enduring decades of profound economic hardship, has recovered to a GDP per capita of about $3,000, now slightly exceeding ours. The question we must ask ourselves candidly and honestly is why other nations have fulfilled so much of their potential while we have repeatedly fallen short. More importantly, what must we now do differently to ensure that the next chapter of Kenya's development story is fundamentally different from the last? Fellow citizens, there is, however, some good news. We can, we must, and we shall together get it right this time round. History rarely announces the arrival of defining moments. Yet there are occasions when the forces shaping the world create opportunities that come perhaps once in a generation. I believe we are on the threshold of one such historic moment. I believe so for 4 compelling reasons. First, 4 years ago, our priority as a nation was not to imagine Kenya's next chapter. It was to survive global economic turbulence, restore stability, rebuild confidence, and place our economy back on a firm foundation. Together, we achieved that. We have restored macroeconomic stability. We have stabilized our currency. We have rebuilt our foreign exchange reserves to over $15 billion, providing 6.5 months of import cover. That journey has already begun. We have already established the National Infrastructure Fund. Wanjito murigeria hene nkwana hiyo muraibense hitukuri igoro margoba na betika gukwana na bananchi. Naruche mapema Innocent wanted tinga saa moja
Uraibense nguru wale kwana. Uraibense nakwanite igoro nande buna kwigure gabo igintu kiria goteba ng'abakiare baitu bari twachagete na barabwe sabari nigo bachire bucio na namona kiria gukwanera ng'a ense ya Kenya teligo kori bube mono no nyambire turaba tutaraikirania asakare ko bagago kwanera ng'a ense ya Kenya nigetakire ko bage kubikunanda sobuya eliye nyara ko bage kuligelinga ya nyara ko bage kogenda bucio ne chinkwana chiri chiabete chikurugwa no muraibwense kerabete ga gukwana litu kuligoro ningi kelikia bete ge gukwanwa na barayi bali tumanyete asense ya Kenya tiga turachakira mwishimiwa Rigathi Gachagua litu kuligoro konye kwana yo muraibwense tarasoka na kwanirete ngo muraibwense ngo urwari birengera libiyaye igoro ya ense ya Kenya ngiye chikobage kogenda bucio kulenda kaibeke nchira yaye nabo bategerera koranga abandi bagukwana banige nkwanero rodi ne lingo muraibwense nabwa to montole state house yo komatebyo muraibwense ngikilia chikobaga gukwana ya turaigwe nkwana abetaga gukwana litukuligoro Rigathi Gachagua konye muraibwense atarakwa. Sasa leo he has come up with another con game deception, very big one tonight. Ameita mativi saa moja leo amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja nimwambie nisimwambie ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua. Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, that he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta as to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Gachagua. Rigathi Gachagua. Kwa igule udago kwa nagabo di litukuligo. Dabakwa nete nande by the way muraibwense agakwa ne bintu biri ariko tebanga ne gento gikurukunye Vision 2030 yabekiru kando 2060 toligereti paka umuraibwense natebetenga bone moment go sechinga gichikire abakenya bakurwe birengereri byabo babe bagukwanira nga kibatagete babe bakorawo nande boigo kwigwetega ko mumochia gotebanga ebinte byonsi pya okora kende ngeyo gyaberege gwikirana tiga tuligererie ninki abawaziri naboigo bali ase serikali gose bali ase nonyene sebirogo by'uburayi babete bagukwana iri tukuligaro tochakire Edwin Sifuna ningi kilia bete gakubeka so mtandao ye maega yenkwana yo muraibwense litukuligaro mwancho muligereri ne oroche gali bunaligete oline Edwin Sifuna egaligete chinsa ikomichie tire maega yo muraibwense gukwana gotebanga muraibwense nigaira chinsa echitaike merongene gotaka koba gakwagacha obulimo bonde obwa gotebanga nigo atete kububwekani bunense nyara ko bagekomenyera bintu biri bikonyara kwa bikwaga chense ya Kenya wetera selichiko aselieta atebetenga lia magendero na ndagoteba ngaba Kenya na basabire timu basa kwegena na basabire monyegene gentonkeyo kende gyonskira bage okorekana na ndamono nabukwa netalia ase katiba asagoteba ke samunye se tigatotebe ase katiba ase atiko namba merongena na isato bikiliko bage kwana na ndagoteba nga tokonyora magendero mbaka gwikiranire biri bweneto mwancho muligeli gati abaga baga kwanira litangani nogosika obwene bwa mwanya bantu konyara koba kugwanchira libaga ya demokrasi linyara koba likogendera nabo iguru bosibole na koranga ekera okobaga kende gionsi sense ya Kenya byanyara koba bikobagwa asenchira elibwenete oyune Edwin Sifuna obetega gukwana litukuligora aso mtandao tigatoligereri mweshimiwa Kipchumba Murkomen nkikilia betega gukwana litukuligora
nere gagotebanga nigo bono nkobwatana n'abakenya bonsi kumwakira mbuya muno muraibwense Dr. William Ruto asoko asiolia enchira ya marora maya ayo nyara kobaga kogenda wetanie mwaka bw'ikirubere 30 na nigagotebe nkwane ya chakire nigere eyoboremu nabo igeko nyara kobaga korokia nga kiense ya Kenya ichikobaga koleta abantu asobwamo na ayonsi pyo muraibwense agakora nigo abegeta abantu bosio na nigagoteba muna bunere atenete wizara y'ubulendi bw'ime na boigo kurigelinga ki ubulendi bwense bokuba bokorekana niga uchikoba gakoranga gonyara ko bagakubwatirana na koranga unyare ko bagakubika ubulendi obuya elio wa korwa libaga ligi ya enkwaneye enyare ko bagakorekana na boigo mwanchu muligeli na bokonyara ko bagokurigelela na namono gotebarenga enkwane nigo chikoba gyo chakigwa chitaliki 12 umutenyo gatano gatatu mwaka bw'ikirubere 2025 na nde boigo mwanchu muligeli tiaturaligelia taliere bwe ko kwanete Kipchumba Murkomen enkwanende nere yasogeti gunere ntate korali mu director itotigara yebeka da project manyenga ningoli nero ruwete enkwana yaye wekogera talisifuna bweka Kipchumba Murkomen na kwanete lakini akoranga mu director itotara ikire ya tiga toraligerelia negatia baraibali babete bagokwana no ena na bokuru birengereri byago na botuko ibeka sembese mambia bono tate ko encourage naye kero kulike genda bwese WhatsApp yaite number 0788666663 obeke kerengereri kya ukilike muno tagete na boko beka no nese gesongo na bongo translate ya somunu weke gusi kera kwa bekire ototebi ngakiro chese nkwana yo muraibwense abete gakurwa no nyena SMS go chase number ito studio eyo 0788666663 ninganyete chi feedback chino timora akesi mintagete moralika chi message motome gochagaiga elio totebia soberete lietaliago na namono ingikilio roche igoro yenkwana yo muraibwense ekonyara koba geko leta asenkwane kolende kera Dianah togendete kuligilia manganayo onsi pi akwaniru Rigathi Gachagua obeiro mubani Chabandu agotebe Innocent somtandao actually ni mambi yabo nachikurire mtandao bagotebanga Rigathi Gachagua boy gasobo choli bogoika iri chikura kitaratangazo wekama nyomo bwi gayete enkwaneyo mu director itara bakoligia eyo muswati ogorokunga Millicent Omanga kilia betega kolikania rolire ya obekire ya Biden Muturi ega kabeire omuwaziri ase serikali ya Dr. William Ruto nigate abanga omurai bwense William Ruto togote byaba Kenya bachaki enkwana ekogenda busyo bw'emyaka mwaka bw'ikirubere 30 ekera abakenya abangi bagendete kubulia libuli tangani akitugonyara kabatugokora enkwana twabwate yo okororanga twanyara kabatokora uchumi inse yekirenga ikorunga beta boigo na amanganalia yokoranga bali asekerengo ginse banyara kwa bakwimukirwa nigagotebanga enkwana y'umurai gakoyebwekani no murugi oli okoba gakorosie ndagera agoteya abantu nga tigatukwanire ndagera ye wiki egocha ekera ataranyara koba gakwagacha endagera yaboneka nigatebanga ekere ndagera ndere liko nigatebanya serikali kegenete asokororosia blueprint yenye ya uchumi nigebwenete litangani bararanga banyara koba bakorokia biri babinyara koba bakirani nabo igo banyara koba bakobeke chaba biri babere bakoreka na ndagatebanga tunakuonea 18 abakenya tibali bantu baliri oyo akurunga Honorable Justin B Muturi bali babete bagokwanire nkwaneyo ituko yaigoro mwanchomuli negati yali sechi gazeti esemambya bono mna 9 kare chumuligereli na bakonyara ko bakagotoma enkwana yaye gochagaiga elitonyara ko batokuligereli nga ningikelie kyanyara ko bagekwana kera babateba ngumuraibwense ekirenga kiaye amaroraye asabate nga nigo bono ense ya Kenya etakire ko bagekogenda busyo Innocent mo tutarenda sumutumuko mugano no nare ukwanira gaiga Kalonzo Musyoka na boigo romberia linda mwananchi mwanchito mulira bawe somera page ya 5 no mugano ukwanira bana braibanya twakumira na kuri nenko manyingari tskoria juma 3 eikiego chama chikunyara bakumira no moske huru muiga Kenyatta na Kalonzo Musyoka mwanchito mulira banyari bakubike merobiri yabo na bawe somera subagare kuri nenko Innocent kurenda sumutumuko tumakwirana tugendere tokwera mwancho mulili tokwera na nenkwana ya umweshimiwa Kalonzo Musyoka boigo Edwin Sifuna ili babete bagokwana kera babete bakumira na litukoligoro asebono iga kurumuisonde chinguma chi abere chigosokanga mushibwa Kalonzo Musyoka umira ne numura ibwense kulende litukoligoro ni gatebete ntora umirana ninchengo gotomanga Mr. President.
Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikuwa kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia, ukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko omocha. Eje ni Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.
Wanjito murigeria tugendete usangana imambia bono sensemo yesigaseti tugendete kumanya gukira boni ngangani kiri kigendete kwene kigwa ngemono kurwase enseto ya Kenya tumaguswa itinse kichesko noko kwane na bwate gazeti ya Daily Nation kwegure Innocent oyo minto Daniel Omwaga onchegiria keigo okay wachegera buligo enkwa kwanera iguru yenkwana yumura ibwense wonye gutete gusoma page ya gatano alimo ye gazeti ya The Standard noere nabo igwe birengera libya bakenya kulinde enkwanere gwakwanera y'umwishimi wa Stephen Kalonzo Musyoka litukuligoro nigatebete I won't join you nande toguntenenia kogenda busyo guchiko kurusia bisi tali nkwana ya Innocent ne umungwana ukurunga umurai wekiama kya Wiper Patriotic Front mushimi wa Kalonzo Musyoka abetaka kwana litukuligoro mwancho muligeli ntagete umudirector itatu bekire nkwana yo mushimi wa Kalonzo Musyoka nabo igebwatani ne yo mulike bono titali ko mulike monene Edwin Sifuna umurai timaite go senere Senator Bwe County ya Nairobi party leader maite no yonde abana botote banandwe egomberi ali na mwananchi tali party leader akuruko mugavana James Agri Orengo akinende ase omo tokatebe rombe so murengo na mwananchi okay sentina batuko muruka bono murai no murai because still Nero the man of the moment na ndeno mu Senator we county ya Nairobi turaigwa ningi babeto bakwana litukuligo that I met William Ruto yesterday, even this morning. I'm supposed to be joining him for 7 o'clock presser. Understand you'll be asked the question, are you talking to the opposition? That's the reason he has called for this press conference. So that we are talking to all of them, including Kalonzo. Mekuja kunilinda kweli. Kulinda hilo jina, ambalo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nimejaribu sana kulilinda. Wakati wa kulinda katiba, kulinda utu wetu kama wananchi, the right to a free democratic society is clearly enshrined in our Constitution 2010. It's a document that has enabled even you, Linda Wananchi, to get to where you are. I see increasingly we hear from young people especially that democratic governance and freedoms and the values that are expressed in our constitution are better than these shiny things that we see, because they believe roads can be built by anyone, but only a Democrat will protect the freedoms and rights under our constitution. So we started these consultations or courtesy calls. We had a chat with your brother, Fred Matiang'i. We have come to you. We will be looking for all the other leaders in the opposition with the same message, Your Excellency. And we are hoping that we will not let down Kenyans, but we will present one formidable team. As we say, uko kwa ground, team ni moja, tamu ni moja. Team ni moja, tamu ni moja. Asante sana, karibu Your Excellency. Thank you. Manjito murigeria kwa igure nkwana yae. Kalonzo Musyoka bida kuigura au kwa dase babia bado manchumbuligili ndemo no tebire ngantu chiko batoko genda service bya barayi bali bonsi pibale sense melio kwa melia serikali nabo igo mwishimi wa Kalonzo Musyoka nero tebire inga nigo yakageire chiko bankumirana no murayi bwense ense ya moya magoro bali chiko baga kwa namangane kulinda teba ngere tali kurwa sekirenga kwaroriro mwanchumuligili ningi kilikegende ta sense moya siasa gatia barayi balinge no mwishimi wa Edwin Sifuna naro mubunge barongo babete bakoika sense mate matinko monyora nabo ndamubuli buli rindega anyara ko bakoiraniria senchira eliyo bwikirano kanda monyore nabo ngo mwakire simi mase mukuru wa Aigase studio Dianah togende busyo tuligerelie mugano ore segazeti ya The Standard ntagete ore mugano ore page ya gatatu ukwanera iguru yoyo kabeire umuwaziri otenete kigancha matuka magega okurukunga njuguna ndungu ni gabono anyara ko bagakomo mochumura ibwense Dr. William Ruto asikilia gotebanga ni gabwate chinguru chinene sana serikali nabo igo nigago sona na nonye nechi obisye serikali chiri nyara ko ba chikora chikwera onyara ko baga kubeko bwoba no mwelio mwanchumuligereri nigago tebanga kwanyolense ya Kenya nigo yanyara ko bakigotigara ngaga kwanetaya ime yense ya Sweden asachete ko bakakwenyorera gutwa yaye ya yobo doctorate ase amangana ye biasara
amangana ya uchumi mwancho muligeli kurwa se university ya mekurunga Gothenburg. Professor Ndungu bono nigo mwancho muligeli tebanga nigo okoswana na kumura ibwense kwa nyara kwa bagokora egento gekorukwa chisere echiobisi serikali gutwara ubusibule bwabo bwokora emirimo inyolenga nero mu waziri wa yomutangani olenge bwekeganja konyeli yabasaye ba Gen Z bataraenda kurubekana akanyara kwa kagokwana mangana itiga turegwe nkwane yu abetega kwana kurwa imeyo mochi o Sweden egento kedina igwete Innocent bega kwanera como director itagendete okirigereria na igweta otebanga chibe senegentekere sana okonyoranga no nyena si family konyoranga chibe sichini go chigo kubwate usekero bwato burayo bobe kwa goseira abantu inchira nere ibigwatu megete bintu byabo bobe atebanga niko bikobwatya amate yawo. By the way engana ya Ndungu buna whatever say family ase no nyeno organization yebinte bingi netakeire ekero kora kinde kia ebe no bonchoreri ebe ne bintu bindi byose yokora obe hands on yani obe kama boka goro akinto basa kobeka too much nabo ikiro o control y'abantu to a level bayikasigete bagukaninga bose bayikasigete abantu batwara oboyana nabo gocha kwa nabantu iga kwanyora already babwate perception igoro yago tiatorigwa enkwana iyo mu waziri yomukoro we serikali ya Dr. William Ruto. You're right, that capacity is there to do the right things, but it is covered by the institutional failure problem if somebody wants to overrun the institution. Right now, I don't mind even if I'm quoted, right now, the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear. But I refuse to do deals in the Ministry of Finance. I can't do deals. I know. It follows you to your grave. It doesn't go away with the regime, by the way. There are people who are my friends that were caught up in some of those things, including in the central bank. And even by the time they died, they were still being followed by those things. The cases were not concluded because it becomes a major punishment. Now, it's only capacity at the individual level and the institutional level that can give you that courage to say no because you know it will follow you. Regimes change and rules of the game change. And that is one of the biggest lessons. Actually, there are some people who actually argue that I would not have succeeded with M-Pesa, for example, if it was a different regime. And I've seen it. There is a Minister of Finance who even almost stopped M-Pesa. It's only that I reminded him that the central bank is independent and you cannot direct the governor of the central bank. But even having said that, because the big banks were fighting, I had to go down and do what he wanted. Wanjito murigeria kwegure nkwana yae. Innocent ngote kendo kirinaro likurwa asomra yo. Professor Ndungu ensene bwata mangi bayiwe. No, you have to be subjective. Lakini onyane akarole senga yago don't over control people. No nenjira ba react to what they do, all that. Ekiu na kindoche Professor Ndungu Bwakire ororire bintu ya tigatebeke atebanga nogenda sembera yage bintu mbere biko haunt bigo kubwatia mwanchu muligeli kwana yaye noere ase egazeti ya The Standard page ya 5 nabo igo mwanchu muligeli swatebanga Parliament and Kindiki battle Gachagua over Mwilu powers nigo bono mwanchu muligeli ekina keli kegendete kobage kuligereli gwa ase kegambiro igoro yechinguru chia oyo kurukunga omona chibina onandoro mokonyi omona chibina bwekegambire kenene meyense ya Kenya musubati Mwilu na nigobono mwanchu muligeli batebanga ebunge egendete kobage kumwegerera omona chibina nabo gwesomera orenga kikali kumwegerera page ya 5 ntagetenko libaga Dianah oligeli meganere se gazeti ya The Daily Nation na inche kindete kora guseba tomire chi message tuchibeka sembeo igoro yebirengereri byabo kubwatekana nenkwana yo murayibwense. Wanjito murigeria tukwire na gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 2 niyo kwanere igoro ya Aisha Jumwa. Aisha Jumwa ni galingi cabinet secretary ya agenda konene tokumanywa nga wetera se chinkwana cha gudi tukurigoro ni gatebetenga oirusa nirie kurwase kiama kiri kya UDA na goswa ase wanjito murigeria bono ni gaoteba ni gachukunyara kagoswa asomurengorio kwameria esekali atetenga igentogia kogera kole go mwanchito murigeria ni gataitukuligia obugavana ase county ausasi chisemo chi mwanchito murigeria cha Cliff asatebiringa bono ni gataite akoronsi ilikwene kyabuna abantu ba Cliff ngo chikunyara bari bakomenya amagimama ya
nabigo gwekorerwa amagendo mwanchito murigeria nigaya kwanita gulitko ligoro ekera gukwana nabararia agatebo mwanchito murigeria tarara magendo rondonsi abirika gukurwa ni serikali oigone gatebete guchakera gulitko ligoro tari asomurengo lya OUDA nande tari nga nigakorire igo wetera soko gechwa nigatebetenga nibirengero byae muirenga tiganyariga kurwa asekia makirikya UDA anyariga kwiroberia asobochori wo mwaka ogocha mwanchito murigeria ayo naisha juma mwana nagotebiri nigarenge former cabinet secretary of gender abiga nigatebiringa ocha igaro yarenge December last year mwanchito murigeria na abetika goteba ngana chugotigikya makirikya UDA wetera asomo speaker osomo nagiribwe Senate Amason Kingi mwanchito murigeria aigana bukunyara kugwesomera asobwagale amugano unigora CPG gatana kabere poigo gukwanira igoro ya kidure kindiki aigo mwanchito murigeria yagoteba bono nigo yabiro akonwasali asobochori bu mwako gocha ni kisabu kigendete wakwa igabo igo nigo bagukwanira igoro y'abamenyi ba Mount Kenya abutokotebwa bono nigo bari control na rigati gashagwa ose omurayibwike amakirya DCP nabo igomo governor omuranga mwanchito murigeria irungu kangata nabigo bagotebo mwanchito murigeria wetera sinkwane ya irungu kangata murayibwense boigo nigo mutura chikunyara go kumwatia gochora gusina chikunyara gakobana kidure kindiki gose nigaguchia kwamua ryanyore chikuro mwanchito murigeria buna kunyara chikura kurwa chisemo chine niga chikunyara gakorya omokonyo ndi mwanchito murigeria kati ari bagukwanira asegazetiyeye mboneke amakirikya ODM boigo kigendete kurwa chinkwana chae bagotebanga nigo batagite omokonyi ikirogo kirikyo omokonyi bo murayibwense nabigo 50-50 mwanchito murigeria 50-50 yarentro muchando ase kidure kindiki korende mambia bono na Innocent enko gendalinge chinse chisko neri Buganda Buganda mbabwate egento kiliba chikaba kuligera ligoro yorogongo rwa Afrika ngakiro kogendera gochibosyo ninkagerete kuligera tole gati yabiri toka batogukwanira mwancho murigereri ase emambia bono tonyara ko batokoranga tuanyara ko batokomanya mbona nagotebi nabo kulike message ochase studio number itegere 0788666663 ototebi ngakia ebirengereri bya obire kubwatekana no murayibwense kerabetega gukwanira enseli tukuligoro chimessage chichi ya ogotoma nabo tugo project ya se screen yaito eliyo murigereri amanyenge ebirengereri bya okwarure nabo tukonyara ko batukoibeka mbya mono sana Dianah kera togendete ko batukuligereria amangana ali agendete bono iga chikaunti nigo wachiyo chikomentwa gwetani chibilioni 52 na ibere 72.2 52 na isano na ibere nuguta ibere chiji chikoba chigokonya asogokora emirubili ya magendero na nigo mwanchu muri batebanga nigo ekomiti ebunge ya ligereiri nagoteba nigo bataite chikoba bakoligerelinga kibakoba bakomenta egento ekoro kwa chibese chyo gochia ase chikaunti onyarako bakogwesomera amangana yaisha jumwa kurwa ase ekia makia UDA nagoteba ngo gendara sense melia yokoba yokwamireria serikali mwanchu muri na bwesomera ororengi kilikia beiroro litukuligoro ntwaruche ekiombe kya National Transport and Safety Authority mwancho murigereri nkiabake gukwanira igoro yobosombi na namona gateba nigotete chikobake kuligereri igoro yegento yekorukwa ogwakana chibese gose transport ili ekobage kurwego mwancho murigereri banyara ko bakora fair yanyara ko bage kuligereri gwa abakenya banyara ko bagwakanirwa igoro kulende ekiumbekemo nigo Kenya ko bage gwesokiri tukuligoro mwancho murigereri nakonyara ko bagosokiri uko ekiria nyalti ko bake gukwanege otebanga NTSA tebwatinguru nabo gwesomero mugano inole CPG ya Kianda ye gazeti ya The Standard negati ya mange aliaroro onyara ko bago kuligereria na koranga neki ikiumbe kya ABC na kirokyo nigo kibwate ama swadobo gosikia nyara ko bage kuru bintu biria batayete binyara ko babigwetigwa ase bungo mwancho muligereri nigo bagotebanga mbakane tubagateba intwe ntotagetige ntoge korukwa kubateneni mugasakonyora akora likwe mase ya mukanye gintu kyaberege kororekana bana inchi batagite iwo maite aro charange baba batebanye bari guchukunyara bagwanchiranirwa mu cyando no chikabo Innocent okay nindo chegaiga ngokwana bare egenteke bo bagukwanira ngelinga abakenya banyole chinguru
cio kurangiria abajumbe babo kubwatikana nyambari gokora emirimo buneganiri unabona gaigandoche ekiombe kio kia IBC Mwancho Murigili niyo tebanga abakenya bange nigo barorekanire batagete koba bakoranga chinga kichidekera abajumbe batari koba bagokora emirimo asenjira yo bwikiranu banyara koba bakorangira lakini wanige ndege kogenda busibo abajumbe a conversation no igochakira gabo bwetireri umuyu itkeli mubekiruga Para gusono goite ndabo gwesomera Mwancho Murigili nakoranga ningi kelikeroro na IBC kikelia yanyara ko bagego saba elio banyara ko bakoranga ningi chiko bagekoreka na mangara iga Dianah ase ebintu binara rocha sensemo ya IBC boigo innocent mbate betenga chibese ichigo changu wetera erigo support yabanda abaraya bako igichukura naro chibagote banga account area ega neri eba accountable tomanyenga ngoru chibese ichi na irenga chiaruru egento kiri batetenga batagani batware bank accounts na chibese boigo batetenga bataite bamentu egento tamaiti osema chikunyara bakomenta chibese ichi kyara barate birasike innocent chibese baetu ne chinke akine egento ndo chimona kira chikarento mucharo nebese yetogo changa ye campaign bank accounts naro chino nye nekero idunits funa chita sigita senya kemo na bori tukunga kiaga agwa account chibese chiri chiko swa agwa account chibese chiri chiko gendoro Dianah kero kuligiri libono mambia na mangana mangale siasa siasa ni bwatabanyane tigatorarigeria Mheshimiwa kurugunga Honorable Millicent Manga mama miradi nigakuligie kirugo kia obo women rep gose kora aba asubati ase umuchiyo Nairobi litukuligoro narigete chisa 15 chetire kurwa betega kubeke post iyo ase mtandao ya Facebook agatebanga n'ichinga kichugo kumisana ase siasa bwango iga abantu mbache barorekane bagwesokia nandi bimanyiriri byawe bimanyekane nabo igongo kwa narigoro yekiama kia DCP lakini natagitendole nerarigete igoro ya umunkwana gose enkwana yo Mheshimiwa Rigathi Gachagua elianya altikaba ka kurwanga umuraibu ensengiara chikoba gagukwanera nabo igona arigete igoro yo kumwarigania Aisha Jumwa achiche asekeli bagatebanga ache asesemelie engia na nda mutenga matuko yo koba bagotumika yarire nandi nindo chegali atebanga welcome home bakorangirania abana siasa umanyete mbabwatenchira yabo bakorangirania nabaralimu bwatenchira mo korangirania abakorba gokurigereria Mwancho Murigili gatie chinkwana chiri chiabere chigosoka kurwa asabarai asibono iga egazeti ya The Standard page 24 ngo kwanerere igoro yo mwamereri bwa serikali ya Yoweri Kaguta Museveni ukurunga kiza bezije nigoboni gali nyagitali se umuchyo Kambala asagendete ko bagakurwarira gukurwanira ubugima bwaye korengana no munginoye nigagoteba Mwancho Murigili besije nigabekire ase enyagitali eyemo asare segitanda gia ICU besije no igabwate myaka 52 years na nigo Mwancho Murigili aire tubusibwe kigambiro asa ko bagakugambigwa asa mamochalia agotebekananga nigakorete ligoso linene lyokogosererio murembe bwense ya Buganda nabo igo Mwancho Murigili ekiragenda busibwe kigambiro nigo arorekana ko bagakwamiriria serikali asekeli Mwancho Murigili bagotebanga batagete ko babako mwabakiri bakumugambira usekurigeli umungino yo kurunga Winnie binyaminya ngo kwanarega igo Mwancho Murigili sagotebanga nigo mugakone arasenya gitali ya Mulago ejuere Kambala na nigale ase egetandekyo atembanyeti taligo kwana nabo igo nigagotebanga ubururu nigo bogendete koba bokomentekana ningana Mwancho Murigili ole somera na koranga ningi kelikeroro kurende mu wakili okiza bezije oyo okoba gakomo obwate gakonyara koba gakonye gakomonogera sebina biyae nere nigabekire byara agoteba gagwa bait gakubwaterana koranga ebikorwe bibe byakiza bezije biri yakorete byanyara kwa bigwanchiro bigendere busyo bezije nigabwate tukurwa asumucyo Kenya aiga igo Mwancho Murigili nabo konyara koba kogosoma na koranga ningi kelkero gwira nande se feedback badai innocent ara sumumura oebesije nabari getoro botu chase umuraibense ya Uganda na omwana lyo General Muhozi yadukiria ko wasaba
by the way gabasaba tari getibo gusaba command habasaba banyari bako atatu mwabo busibore asama tukaya tigatana nyaraga kumenya no busibore kendo kenta maitu semba chukunyara bago tegero gusaba kwaye besi jeni gagwa kurunya gitari ndabwe somera nabo igo oyo kurukwe Hollywood gose omo icyakita mugo baruka abakora kigosol cyukwegia nabo igo okurunga George Colin ni mwanchu muligeli no mongi noye uyuru mwigeli bwo bwene bwa mwanya bantu okuruku amal nigo banyatko babakurusigwa asenka yabo me mu cyubaransa kubwatekana kili batanga umuliro monge nigo gendata ko CNN chinseme cyo France mwanchu mulina gatebiri berera nigo lyakinire na nigo bona banyatko babakurusigwa na kujara ko babakoirwa sense melia barabiboronge nabo wesomera na koranga ningi kilikeroro se egazeti ya The Standard page 25 Ngaiteno senti chinara korera sense moyane wakodre se cartoon turagenda tigatogenda se cartoon lakini tigaturara chi feedback njire chia chiregalia na arorire bako babago kwanera igoro ya kikeli kegendete nindo chebuna nagotebyo mheshimiwa Honorable Millicent Omanga agoteba rigiji akikwambia uko na mimba usibishane ako na intelligence kama ya Mossad bwana bado mambo okay ni one time hii ni ngwana ya Millicent Omanga tonde Gerald Bitok agoteba Vision 2030 was launched in 2008 niyo ya chagetiko mwaka bw'ikirubere na isana sato they are saying President Ruto cannot launch Vision 2060 because he has messed up Vision 2030. They ruled for 14 years under Vision 2030, while William Ruto has been in power for only 4 years. Kwa yule, ekera amaroro yo mwaka bw'ikirubere na 30 achagetigwe mwaka bw'ikirubere na isana sato nigo aba balyagoteba barairense asegeka kemyaka 14 muraibwense Dr. William Ruto gabere ase myaka yanayoka kulinda bateba ngosalirie amaroro yo mwaka bw'ikirubere 23 mwancho muligereri agateba nga ningiye kora bakwanaiga so ingikelia kubulinga asabanta abonsipi ningobono salitie endoto gosamaroro yense ya Kenya eyu negatie chi feedback chiri chigendete kurwa asabare togende ase chikatun chaka na Daily Nation katuni ya Daily Nation manchito morigera nerejo noro chumino gali omurayo no momanyeta utebanga new invite link aiga utebanga left moina igaro chabra ibano manchito morigera barigerete ba uteba invite link na bakumenti bako boye invite link innocent I can imagine invite link orangiriwe tingo tebalieta akini na machikoma na bondo chira nengwangani seme ya muino kumurangiri bali nchuo na muino gega kumurangiri bali ekera bali bako base umtandao uliokuru ku TikTok gose mutandao WhatsApp ekera umuntu ataite gukwarigania egera usange se guru yaye igagutumire link onya ta kunyara word direct kwanyora abandi bachiete bakabeka nga lazima ura mu invite nando gwakire simyo bataida gutumire invite gaksoa ase kwendeyana bono naboroche semo kiara agenda Aisha Jomo manchito muligeri kwa igwa Millicent Omanga na mate my system yaka yogo tumeka yalire should do the right side of history tuligerelie ya The Standards. This is a different kind of dominance than we are used to. Ono usekuligerelie enchira bagokwana igoro ya Sifuna Western Kingpin aiga goteba nibali iyi ni nchiri nyi sana yogo tutawara to kobweli to nalete weta ma DVD Western timatinga ebul babwate eliye nyego rugusifuna gose yairire chingu nchara nande yabekire na togateba baga yabekire chingu nchara chiayense ngani bege torugu nchara ruanense kira bagukwanira igo
Kwa triple kaga igasa opinion na bwe somera orore muri kyo yo mugurunga mushiri karanja gotebia Edwin Sifuna. Dear Edwin Sifuna, do not fly too close to the sun or too low. Ba DVD. Mugano yo konyolia kara twarenge school. Mongwana yo makaros chimba bairuruke. Wikira boni gatimati go sinarwita mare iguru. Tocha bari bairuruka. Aba nonyenga kie mwe kara tware go so millennium irende mugocho mwakorere go sori. Intuni ntutu amagetie ekera emyaka libwe ya moya erete. Abantu bagatebi gunga omweri bwense oikire. Di abarandi bagacha. Gora igoro muganonu na gora cha Sunday. And the ark. Nyuma yete biasa. Enjira gote yabantu nga tosoye bantu baganga. Bono 2000 abantu bagachiete meote igoro bakaros chimbaba bagateba chinga kichia bene chekire. Ngogenda turi abana bo monene nkoiruka turi gochigura. Abange nibo bayirane tense bagakorera ibitanda bya Nyagitari. Kagerete kwikirago Dianah nubatekende batikende innocent tiga tukorera tiga turara usabagende bakire kuri ne nkwana bono mambito gukwanira omwanchi omurigereri nelinga ntotete kurigereria ngaki omwanchi omurigereri enkwana yo muraibwense na namona asogoteba totware ndotenya 2030 birengereri bya ombire biebi kera tokoirana totware panel toligereria kiregento ntobasago mura machiri okaigo toligereria se bintu biria kwanete nkikeri totumeke checklist oligereri moina ikigia korekanire ngira korekane nkabuna lyo kore nyangi bali bakorire nyangi neba nyangi ya makweli neba ne nyangi yokoiro murugi kago so musacha gocha kore tumusubati goli kore kwara twagorire bete kwa maki twagorire oburangeti twa maki twaligirie omochera abandu acha goli twa maki ngigetayo muraibwense kera chete ku maki vision 2030 igaumire tenge bintu mbire bitayo akatebanga I master engineer ense ya Kenya nere conversation yagateba yamagendere bwente gukwana aiga Ensoko TV. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asari etangoro ko munyagitagosire for Better Me Rehabilitation Center. Better Me Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi goche ensemo ya Gatarunga Exerian Road. Ime ya Better Me igotogo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna amaryogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe. Christmas number 0706380913. Better Me Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika
zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments. And we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills. And then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 ine asama kiaya mbireo seino asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nenyara nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba tuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu
chinsemo chia Mombasa ntonyare kuba tuguikoro nelio mugusi nere anyare kuba gakuigwa asenjira enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Ensoko TV no gotuchi kuba togokora eke igekurugia ito tonyare kuba togekora asenjire bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreria bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyare kuba togokoreria okorari kwa nyagosira asenjire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi mirna n'abari b'ikinguru irikwe manyabo na wataka kuruchitananye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi. Erietariane Linet Nyambane. Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago Ensoko TV kochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Matuko amaega obugima Bwakire litko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage ase gusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko tomocha magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono nabokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakebosani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. na ndendo cheche abutokire chitaike 25 na isano nemo emambia bono aiga nigetaseni Ensoko TV
Burobeli Ensoko Bwakire na Nchengo Innocent Onyango ntete bono tosoe asensemo yukurigereria enkwana yomuraibwense na nemono nagotebinga na bukuru ebirengereri byago gochagaiga elitunyara kabatokoranga ningi kelikere ase enkwane yo na nemonekera kwabetego kwa etegera yaringe chitaike 40 ase bali banyarta kwa babako yebwatia na nemono mwanchu murigereri onyara kabako gokwanira elio tonyara kabatokora tokogenda busio kulenda ase mambia bono nigonde negesio ko mutwaro mugeni yomo aiga ase studio yonde nigo alenchira gochagaiga tagete mwelibaga aragokwani omwanchu murigereri egereto chake atotebie keramo tegerere tumuraibwense erengikiria aroche kurwa senkwane ibatebanga pakonyore gento kilio koira kurworo takeaways ebintombire byare nkororo enkwane yo ningikilio muraibwense abetega okwanira na nemono onyara kobagokoranga gosense iranire asuburo sotiga daramo mugeni tulibaga aragokwania semambia bono ngakibwakire Bwakire bya akiogenderete biyande kabisa sachindo murigereria na atagete gukomanya serieta abura nyore bono kororire mbare bakomanyete yes egere umugusia komanya senchira yo gwikirano yes asamariete ngoro ko Rogers no yo bebonde engoro wa Nyamira count no mukeirande mukeirole yes ngoro asakoro kusakwa sakwa yes okay yes murai wensegera gwa mutegerete ritu kurigoro no tukura chakira igo buna tuwa chakira okay na kwanete ndo wate some expectations awenta ukwana patirenda mangana kwanete ega kwanete era mangana beyond 2030 tato tebeti winto mbere to expected kurwa sara wente gototebia atato tebetie na wono ekero to kwana mangana 2030 kukwana twarenge winto wono chibara winto unachi amasomo na mangana herit ochen yes mangana ochen winde ita bikwanireti gototiende gato tebeti amangana 2030 beyond that 2030 beyond yes keranta getengirane maiko gendra guchibusiabo enkwani yaye nsachinde nontebie yachite kichiriega niri and ekero guikaransa so korarigiri buna Rogers inki nsachinde kiagere tumuraigwe nsaga to approach inganie agakore state of the nation address yaring expected taligento kiliora nyore kiarenge ase calendar twanyarte ko batoko jora okumanya chinyumba chiburalinga uchakirense yamo ya magaro umuraibwense ngo cyarko baga ukwana kurende nabo kwebulia ningi keli kiabetege kurigererigwa ase amaroro yo mwaka bw'ikirubere 2023 nigo mwanchu murili ense ya Kenya yatakire nyara ko bagekwa gachorwa kirwa koranga ya chenjiri uchumi yaye nabo igo enyara ko bagekurigereria ya nyara ko bagekora magendero ase chiamate anemonas bachiko bakurigereria kibako nyara ko bakoranga aba Kenya banyara ko bakwegenderera bikurunga human development baligereria asense mo ichisemi nabo igo onsemo yo bochenu na kunyara ko bakurinda bali batabwatyo kwenyara elio eserikali nyara ko bagekubarinda nabo igo mwancho murigereri ase ebimaroro yo mwaka bw'ekiriwe 2030 yabwate nga political governance pillar aiga nigo bataite ko babakurigereri nga siasa kereko bagekorwa sese ya Kenya nenyara ko bagekubwatia amarago alia democracy binara ase katiba nabo igo mwancho murigereri oburendi bonyara ko bogikiranigwa no kubwatira ichiko no mwali mwancho murigereri ase bali banyara ko bakonyora libaga ekera bakonyara ko bagotumeka enibo yense banyara ko bakoiraneria ngakebwenete kero kurigereria binte byonsipi 2030 vision ye yaringe bose twachagete no mwishimiwa Mwai Kibaki kuri mwaka bw'ikirubere na isano isato na litwa nyarto ko batogotebiunga Konza City yaringe nera banta bangi bayinyorete tugatebigo ngwanda tuli transformation yo kwagacha kibara and all that narora igatia baraibu na baruri birengereri byabo. Do you believe Kenya muraibwense na tebete tuatemire lakini chi economy chinde njire chire chinke chia chakire ko bachikora kana chiko kolibia sana ekero kurigerio murayito ngwambori muraria gose nerenga kiyata yaringe ngakindonge yokurwe ukorario yes number 1 nerenga kiyarenge ekore tole 2026 nerenga kiyare mo president of Kenya ntoko mayona chwe mwako ne nakirabe lakini onekero kuri bone ne tubwate muraibwense
eto tigareti miaka ene toike 2030 ngorengere nere yaring the right time awene to te yamangana aria bakorire erinde nari turamanya ngi bakorire ngi batarakora ibono taigeti goto te tate ngi bakorire ngise konyora buya mo president ito ingaki yonsi pi mondo toletere vision 2030 no mo president Kibaki ingaki yo moske mo president ito no arenge serikali eto arengera tibuna amangana aria bakorire ngaki yons na bagwende otene ki twaikire ndotigaretiga amayo tebia vision 2060 Igon atakira rwe stock. Yes. Ase twikire. Yes. Professor Nyang'nyong no arenge ase think tank chirichi aligete vision 2030. Yes. Na ndo muheshimiwa Mwai Kibaki agatema koraye Bwatia komenyera tukara Konza City ya chakire kwa gacho nere twatebete ngumucho yomo uruchiko banga Technopolis town. Yes. Na ande bakamagotebanga kurigirira bari chisem cheito batana around enjira abantu baitu bagasome iya human development. Yes. Asaboni gatwise kurigirira somo barabwa abakenya bakire se school. Yeah. Ochiche ase sector yo bachenu naliyo nkagerete kuri uri twachagete gutwara insurance series ibwate chinguru NHIF bakachaka ekegancha kyo gokonya no nyambalia baraba gotu bakalete stipend yoko bakira umutinyi kera tokurigirira bono iga Kenya muraibwense natebete we are doing well lakini muraibwense kera ariko baga gukwanira igatebete nga asubura ibuaye nere utinyirie $1. Okay. Ekero kurigirira buya asobugambi bomo president ito nkwamba korana nabore ekero umuske Kibaki aletete gatoletera amangana ye NHIF ni ebintu ebyo tonyore buyo umuske Kibaki natoletereta amangana ye education abantu basome for free but ekero ngorigere mu president ito ebintu biri byonsi byakwanetwe tarabikirani byonse nabona abanafunzi ba join universities babwate challenges ya school fees babwate chinyagitari cheito twatware NHIF ona yatokoruka sha ngonyo na ntubwata bakongu abantu gwakana chibesa nyagitari ndubwate challenge ene sana ibyatakwanirete na ndetingagereti gosena unato tebeti no bikiraniri tarabikirani kulingana na maoni yane. Okay. Yes. Ekera okurigirira Mr. Rochas igen tumuraibwe nsatebete nga twatigire nse sana abana siasa. Yes. Igatebete technocrats bali baroro bali bwatubumanyi bachiche abana inchi bayiguribaga bachikurwe birengereri byabo na ndatebete guchakira kitariki 12 cyumutinyo gatando gatatu mwaka uyu abakenya bachikonyora libaga lyo kuri birengereri byabo. Yes. Iyi ni inchirendenya yo muraibwenso ikaransta service agendete ko bagakurigirira kini nakwanerete iguru yekeganja kiria achagetikia National Infrastructure Fund. Yes. Ikiagotebanga ninchire ya muyo ku unlock potential yense ya Kenya. Are we going into chikonyora abakenya bali ngire bodi na bachikurwe birengera barorenga kiense kwagenda busyo gose aso ikaranse te kurwa solero na Rogers. Goroche ne political process. Umora yeto na baranyo na bwata mangana maya. Lakini ekero kumuriga ibono serikali ya twari ubukurumi buri igoro. No nabanda barachigochora barachigokora mangana yons. Ntori no kwegena na barabuse mbachi gotokorega si una babangete. Bono kulingana na ngorigereria. Ndobwati okwegena mono gochia somo president ito namangana akwanete nabantu bali achorete barachigo isaransa tare 12 umutinyo 8 ono ndobwate challenge esenge jobo kurumi bole igoro nje sencho bokurumi bole igoro. Yes. Tagete mwacho muligeli tira sensemo ya kabire ya studio taraigwe ngwana yo mweshimiwa Nyagosira Raila Amolo Odinga kwanteke karo muraigwense kwatebale ngenga chinse tuwa chagetera cyo cyabakegoli baikira niri binte binge sana. Yes. Akwanete bunense ya Zimbabwe baikira niri binte binge sana
gwakwanira iguru y'obukurumi tiga ngo turategerera nga cy'obukurumi bukwira ni maega ogwikira ni kwa magendero ime yensi ya Kenya. Your Excellency, let me tell you a story. I was told when I was Minister for Roads and Public Works. I was told when I was Minister for Roads and Public Works in my other early incarnation. This is a minister from Nigeria for roads and public works who went on a tour to Malaysia. There on invitation. So he was taken by his host, taken around the country, shown the highways that they have constructed in Malaysia. And then in the evening, he was treated to dinner at the residence of that minister. There, he found a nice mansion, a swimming pool, and nice sofa sets, and dinner sets. So had dinner. So he asked his host, "How did you manage this house?" The host took him to the balcony and showed him, "Look yonder. Do you see that highway there? Yes, 10% here." Two years later, it was the turn of the Malaysian to pay a return visit. When he went to Nigeria, he was taken around the roads. He saw roads were potholed, some of them untarmacked, and very poor condition, very poor state of affairs. In the evening, he was taken to dinner, and he found a palatial mansion, Olympic-sized swimming pool. The sofa sets were imported from Britain. Most of the chinaware were golden. So he asked his host, "How do you achieve all this?" He took him to the balcony. And so, "Do you see that highway there?" The Malaysian could see nothing. He was told 100% here. Kwade yuda ibekira Rogers ekero bura ibwe sare go baga kwada dai wakwanira igiro y'obukurumi. Perhaps ekego cheki ky'obukurumi kera kwaligere iri muri ibwense the first set of his government yaba barayibali abegete se ebirogo abandi bali babwate bina by'obukurumi bagateba yalinge political witch hunt ibina byabo bikaba cleared so quickly abandi bagasohose baraza y'abawaziri kero muri ibwense ago kwana iga kera tuligereti igoro yenkwane ya chakiri no egenete ntonyole political goodwill korwase partners bali bandi ekwaro isekuligeli yabara ibande bachakire kuruchinkwana rigathe gashawa kwanyamangana ya tarakolekana already kanyero sokiri roboting igentu gichikobage kwanira gigathe ngo chande mukwanire ngakia konyora investigate amini ngakia konyora robot kurwa state house igiye gichikobage kwanira akaranguligeria mangano mu president utakwanete na ndabona umate egendo tubate in quotes no bokurumi bokurumi obekero konyorana abantu bali bokachorete na bono tigangwanere umusikera iro kwanere igoro ya mangana y'ekibara Rairo mate na understand it ya mangana y'ekibara mono kuba muntu ndebwense na manyete yes onekero konyorana umo president ito egachorete omuntu korokwa Murkomen Murkomen no muntu koreta mangana yiri chiko ekero konyora koreta mangana yiri chiko to understand it ya mangana ye chibara yobulendi bwe chibara wone yo ekobe challenge nene na none ekero konyora bokurumingo kwanu bole gati yabo ntori kwegena amangana ye president yitego totebya unless anyora abantu abaya baramukora maito mu president rero okorega sibweka nabwata abantu achorete barase chi ministry abantu baria mbabwate picture ujya saba Kenya na kibakorekana ujya saba Kenya ngorengereria asa mangana atotebetie
turanyegena buna abakenya. Okay. Yes. Nchumurigiri nigo tugendete gukwana Rogers asembambia bono na ino bwate birengereri byago nabo konyara kuba kugwa kesi migo chaga igase studio ototebye kera kwategerere tumurai bwense ase echitaike 40 onyare ko baga kuchakia conversation abana inchi turabe tugoikaranse geko eragenteke nabete gukwanera no gwanchense ntagete omo director arachutie nkwana yomurai bwense litukuligoro ekera bete gukwanera ense litukuligoro ekera ko baga gukwana kolindi nabo igo nintagete toigune nkwana ya Rigathi Gachagua tutete kora manyanga serikali yeye murai bwense akora ngakiri Rigathi Gachagua ako hit on the nail omanyange gentongere kegenderete kuzige chikoba ke gukwanira Wanchumuri. Sasa leo he has come up with another con game deception, very big one tonight. Ameita ma TV saa moja leo amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja nimwambie nisimwambie ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. This guy thinks Kenyans are fools. Ati is coming to launch Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Moi Kibaki? Ameua hajaua. Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, that he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta as to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. The first unfolded between the 1960s and 80s. It involved the East Asian tigers, including South Korea, Singapore, Taiwan, and Hong Kong, which transformed themselves into prosperous, high-income, industrialized economies. The second was in the late 1970s. China, together with Malaysia, Thailand, Indonesia, and Mauritius, embarked on bold economic reforms that lifted hundreds of millions of their citizens out of poverty and transformed their economies into globally competitive manufacturing and investment hubs. The third wave began in the early 90s. Vietnam, India, Bangladesh, and Cape Verde embraced reforms, expanded exports, attracted investments, and fundamentally changed the trajectory of their economies within one generation. Its GDP per capita stood at approximately $200 US. Kenya's was then $450 US. China overtook us, and today has a GDP per capita exceeding $14,000 US, a multiple of 6 compared to ours. When Vietnam embarked on economic reforms in the early 90s, Vietnam's income per person was roughly half ours. Today, Vietnam's GDP per capita stands at approximately $5,000 US, more than double ours. Bangladesh has followed a similar remarkable path. Even more sobering is the fact that we are now being challenged by countries much closer to home,
Ghana's GDP per capita is about $3,200, roughly 30% higher than ours. While Zimbabwe, after enduring decades of profound economic hardship, has recovered to a GDP per capita of about $3,000, now slightly exceeding ours. The question we must ask ourselves candidly and honestly is why other nations have fulfilled so much of their potential while we have repeatedly fallen short. More importantly, what must we now do differently to ensure that the next chapter of Kenya's development story is fundamentally different from the last? Fellow citizens, there is, however, some good news. We can, we must, and we shall together get it right this time round. History rarely announces the arrival of defining moments. Yet there are occasions when the forces shaping the world create opportunities that come perhaps once in a generation. I believe we are on the threshold of one such historic moment. I believe so for 4 compelling reasons. First, 4 years ago, our priority as a nation was not to imagine Kenya's next chapter. It was to survive global economic turbulence, restore stability, rebuild confidence, and place our economy back on a firm foundation. Together, we achieved that. We have restored macroeconomic stability. We have stabilized our currency. We have rebuilt our foreign exchange reserves to over $15 billion, providing 6.5 months of import cover. Inflation has fallen. Borrowing costs have declined. Investor confidence has returned. Last year, for example, Kenya attracted a record $3.2 billion in foreign direct investment, more than double the amount recorded in 2022. The 2025 IMD World Competitiveness Ranking. Wanchumurigeli kero wete nkwane yo. Mr. Rogers. Yes. Inere nkwana yali ngetwara ibutulira igo igesabnye kekoera tutetu murigeli ya nyoro burusukirya bete kwano kurugoro ebero ko etegerera mpaka bono mambia ekera togende tugona kwa batugutware nkwane ige ntungiro muraibu ensago na gukwana abakenya go twarorekanire abantu bagopinga kiro murubiri bwe serikali ko bale tugocha Abakenya nato twarigereire ngopinga bari sana asenge njoko nyora buna ebintu iro mo president yawenda gotokorera tarabikora ego konyora neganda to koruchi promise tali go ikirana kwanyana bana bakenya mbako mwegena kwanyara ba ugopinge koro konge Kenya mbara ebintu iri byakorekanire no mo president atokoreira asense. Okay. Yes. Tigandara rigelie message nere achiregalia akorunga professional tailor Jeremiah Manyara ondeli kurwa Kisi tailoring shop Madaraka Thika whatever amiga. Those are empty talks from His Excellency the President. Nindo chegalia sako baga kwane webinte binga gotebanga ngai enkwani eliale ko baga kwanera
bali abangina ba mama mboga ere abantu bali be boda bodere nabo igo kokwanira bali babeira sobora yesege kaigo asere tege netyo mwancho muligererie senye nchodo chicha butokirista kemerongo 5 neye masema mbia bono tagete togendo mutimo kumusini ni tokoirana eri togendere boigo tumwariganio mugedio ndenere osoira ase studio tunyara koba tukurigereria enkwane na ai boigo koigorera nde simi onyara koba gotwa ibirengereri byagwa sinambeli ito ye studio. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi ekirendwali yakwibire kishinguru kirali tukonesegi ekirwai kirensinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bw'omukishando Secretary ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntegekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndegunga international herbal medicine. Asini yagitari ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Nyekwa buli bwo murembe n'ekindwali kinkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya marigiti omuchobo songo. Wase tuakireseme asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirega igoro ba irwa mariogo muroira ko ndokora matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatato bokonya haba buyenete. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao panyoreri baga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Ege Ensoko TV Uboroso bw'umugusi. Chumuligeli chabutokire chitaika 52 maiga ichinsa ibire imuna nagotebi twa mentro mageni ondega iga gakurukunga Mr. Sami. Mr. Sami maete naye kwagera twagenda 2060 ukunyuruko kwao naye kwagera twajire 2060 gajogenda by the umono mita tugurirwe na samangana yenjera nabakonyoranga bintu bibiri bitatu byakolichire kwanyoranga chinso chichawena data no matenga tinganji tiko munyorwa ni circumstance ibiri sato kiagara na nimanyete no ndalite gwika mapema mura ibwense nakwane tenense litukuligoro twarakwane na Mr. Rogers se twarachira sege kabirengera libyaga sobwango kubwatikana nenkwane yakolete chitake 70 enkwane elyo abayari ngitake 70 nande nabayari nge detailed no matter to kuyirigeli kuruchinsa emotions atogole from the positive side and tugele from the negative side bona garo kuligelia enkwana yomurai the number 1 nganje tekuligelia. For example, if we look on our constitution the preamble yani enini the introduction part inki kiagerete chirizoni inki values cheito and the goals aspirations chiagerete nga constitution yetu kayetwa. That's why the preamble started before to article in our constitution. Like inki to what are the first things first to country. According to me, this is a vision that we needed, yes. But first of all, there is a journey, the memory lane, go say sabari ne to bwena to kuchakira kwanza. Sabari ntangani ne elinga ki. As a vision 2030, we have done this and this and this and that and to ikeira. Lakini ya sengenjo ya marorabo sio, we want also to ye valere in our way. It's not like we might want to run back to the drawing board. Inga hani wana ande to achakire buya. Iye bwena tanga ki vision 2030 to ikira. Na ande bona karo to ikira vision 2030 iga but mono to ayevalere ire ose to anyeire asengenjo to tayira ikira ni bintu bitatu mono to achakire inject in a different way. So in Kenya ba understand. Lakini isikuligelie ebintu binanda kero kolengerere bya abakenya bono baguchanganyikiwa. Yani bono baburukanire birengere because he has introduced so many things abakenya batali kunyara. Yani bitali broken down abakenya bachake kumanyanga ki omonene bwense ne community ne kata gete tokole. Yani so many English lakini kitara igezunge kinga lakini kitara butura nubuya abakenya bake understand. So you know muchanda tokwanda gutwara in the case any government any country whether developing whether developed when the constitution for example utaranye implement fully for example chi rights chi abantu chi oboyena bwabanta I mean yani if you are not following the law even David natobikwana for example ngabon to television 20 not go back of vision 100 2000 nyonye karo but I'm trying to saying even tumbiro biritu pana to kokora fast even to bindi bya mana kubwat so bono as a address area for example isokoligerelia if you give me time isokoligerelia vision 2030 njabwa a blueprint yabwa nga Kenya yali uchikololekana ikalo tuwika 2030 but yokololekana okuiga tuisi kuri Kibaki
implemented it according to capacity because Neronye Chagete. Na Raila Odinga. They were two. Actually, vision in most cases, yani, as wholesomely, yani, as a yonzi ngima, umuntu already the vision ye, na totakuana, oyonde is the late Raila Odinga. Is the one who had this blueprint, how he wants Kenya ever in those 20. Like in one government, they had to coalesce ideas. Taking that government, this is the vision that we want. Dr. William Ruto na credit on that. President William Ruto, if you want to look at for example, what Uhuru Kenyatta did, piloting. So one implement this constitution, this vision 2030, Uhuru Kenyatta kwanza. Uhuru Kenyatta came pillars 4 points agenda. Akamanyanga, the blueprint is so wide. Things are to implement, but they are split into 4. Aga implement into economic pillar, na arenge a vision ya 2030, social pillar and a political pillar. Like economically, ingendo kitu abana to amangana uchumi gokina. Amangana uchumi gokina. But vision 2030 ya watanga obatete ku kina in 10% out of 100 batete ku pima batete ku country ya wenda ku kina 10% each year. Like muno mwako yokwera as a vision 2030 obatete ngaki as 100% yelere omwaelio tetukine 10% tokuna kogera. That means ngaki this vision njalo ko implemented by one government in 5 years. Because now to kina 10% per as 10% as 100%, that means we need 10 years for us to do what? To implement that was to implement fully. Of course, implemented 10 years, but that was the vision. That's the projection. Implemented that way. As a investment, industrialization, and infrastructure, that was the economic part of the vision. The social part of the vision. Improve education, because a country that does not invest in education, that means only vision here. What if you die today what the vision here? To implement that vision. So education was the pillar, was the social pillar. Healthcare, housing, water, sanitation, security and the social security. Housing your quality. Housing Uweze kulile lingara mwino gaiga Uhuru Kenyatta na chage to kwagacha chinyomba. But tofauti ya Uhuru Kenyatta yo kwagacha chinyombe chiga injarenge ta introduce another tax to the people. So the difference between amangana housing na amangana housing levy na amangana housing yali arenge in social pillar your vision ya 2030 was not to burden Kenyans. That was not the main objective. Iko ya arenge yoko lessen burden ya ba Kenya. But in this government, unlike the previous government, aba Kenya mbabeti asamangana yoko wagaje nyomba mbachi eti koba taxes njibe eti koba imposed ya sebale buna bono ya be imposed. That is the difference. It was done. Tibango nchialengo rende. Tibango nchialengo lakini nchialenge chia house. Enelinga kintu abwate levy ye kurusiwa so mangana echipara. Levy kurusiwa management, yes, that is something that has been always be there. The government yoka ya karate kene ndukia fuel levy and others. So and the other pillar, it was the political pillar. Okay. That runs this country in short. Any political pillar this was something that to promote political governance, democratic governance. The constitutionalism. Yani constitution in a way like if we are kumne preamble your constitution to the letter constitution. If you leave the full stop, still try and implement it fully. Okay. So amangana transparency and accountability and public participation. Okay. President the vision 2060 a reason the people to participate abantu babe in front. But yato kubeka abantu in front
ekero kwa banyanyasire you know bona for example ngosere ekero kwa ndete igente ki I have to look at ya magozo kwa nkorete kwanza igente ki ya gego jana na magozo ali kwa nkorete okay yeah igo amamochabeire narori tagadia gora abachachite Mr Rogers nakiko muraibu sare wote the political leadership usabara ibali bale SSM ya siasa tibasa gutigerwe nseboka of course nere no mwana siasa because kiraikara stop isi liga itrete process ya siasa kero kurigereria aba Kenya my vision 2030 kwale gutara no neji billboard kwa nyora no neji board chibekire bara aba Kenya mba menye namarora ya 2060 batware hope ya mambi haya kulingana na maoni ane ngare tole kulingana na serikali tobwata boniga na goteikane kero kurigereria serikali tobwata boniga amangana ari bagototebia nduri konyaigena esengenjo bokurumi bwa beiro bonge kwanyora una egagochora abantu ari babeke serikali abantu ari batakore gasi engiya naende egento nambete kurigereria enaro chona omo president ito no nabantu abwate boka president ite okore gasi nyinge tawe gotigera abantu bari bachorete bakore gasi eria bagwenete gokora ibona karongori ya mangana yons ntubwati matumaini uchi 2060 okay tubwati matumaini kwa 2060 tigatwirana bari gete report ye muraibu Nsenka getekera chete county ya Kisumu kera tarete county ya Kisumu one of these few years echekera rosiri obwa mate na umheshimiwa Nyagosira Raila Amolo Odinga akagenda gatebia Professor Nyang'nyong'o ndoserie pepa na ande namwe accredited tigora gateba Professor Nyang'nyong'o no mu professor ulionde agateba abana bubato konyire kubikense ya Kenya guchia samarora ya 2060 inakaro muntu kwa bori wegento igogo ekora kulingana to your capacity erioke maeta oizukurigereria at vision 2030 Nyang'nyong'o was there taringa bona Nyang'nyong'o igarenga igokaro arorekana vision 2030 no alinga sibali baro setie pepe no nyano mo governor Wycliffe Ambesa oparana baba ogoyo ndai mean kifuta kibwana yes all of them were there ingabale treta banta baila asengincho the vision they had to kogendereria vision yeri babwate because almost abantu bali in short bali bara set vision 2030 almost all of them umuntu tayo oyonde Raila Odinga na ni barabuma bali bali na Mwai Kibaki barabuma bali barenge busi ali abantu barenge from the secretariat ya Rosiri Kalonzo no wale abantu bande bonse pino bali so what I'm trying to say in getting up Anyang'nyong'o you know the yani in short nabarai bali tubwate batigarete babwata marorama use babwate umusurio Kenya kobengia amatuka abosio is among the most na babo kifuta kibwana and others so as Anyang'nyong'o ba credit that he deserves the credit because abana bwa bantu bwa the vision 2030 na nabo baguchikogendera namuna natie ka wote bya buli taganinga ki the vision 2060 tibu ati mochano in short tibu it's a good idea whose time has come ndibu the problem with vision 2030 but ebono muna ba Kenya ntu turara atiganga ki the vision is there for us of course in about turu chinkoleta public participation abantu bamo because yata benga eyegero vision eyegero yata tekunyira sabantu banye on okay abantu baye but eni neringa vision eyega nonye 2030 yatwalire ichi challenge chinyinge asenyenjo yokuyi implement carefully erebwe ko manyana the president erebwe ko manyana the only thing I implemented as a vision 2030 is housing and this housing has raised so many questions if you compare the previous regime and this regime the only thing that has done he has done good not even very good or anything because the questions chiroro samanganali enini ito na kinago chakeli is a constitution the preamble the accountability part of it okay the accountability part of it again to ne challenge ekerango ire na Sore Rogers oise kuligiria Samuel okwanire ntekene sana muraibwense ase address ya yaringi chiteke merongene
tachieti gotorokie challenge enene mono igatorogetia abakegori baitese bachire otatebiringa kibe yagachire egenta kwane tekene gekore korekana kubura asaba Kenya no gwanchense yabo ikini gentare iseti but taratwa along the way umuchandoli kurwa se report ya 2030 buna mumanya goteba challenges chinene chiri tobwate nchiri chichi because if we move to the next chapter was it necessary president etwa county etate 2030 no twikira and this is why we missed kogenda stwale kogenda na hande affairs Kenyans a challenge ya ebekeli tangani arateba tigatura ya addressed my kwenda 2060 was it is not even necessary right now kurakwa na challenges because yatebe tete kasa kublema asasa ita akona haja wote challenges lakini ekaro kuligeri mono na ekaro kuligereria ekwendana na wote ineli na challenges ya wote ineli na tateke maana korega ase magana ichinyomba no yominta teba but chwese sare korusko korega asieria igare kunyanya saba Kenya eyu nakwana konyorare disconnected korwase aba Kenya but renda sega sera sichinyomba chiroche tigatoma credit okoregas egendo kene na kwanire ngerina ekaro komurigeri ya president yaito ase abantu bali achorete noyo muntu nakwana abanyang'nyong no barenge ngeta abantu bali achorete na batokorega suya but tabasa komix y'abantu baya abangao aje komix y'abantu baya abangao baro bali batachi gotoretere report yengiya nangorigerere okay yes wanchu murigeria sema mbia bono nigo togendete gukwana bageni ba NS studio challenges kioroche nchi yalenge necessary ya highlight chonsi pichiriso yeah you know as of when I want to go mondo you need to ask yourself where were we where we are going the road must be very clear epararas makero montare ngaki anotu aleng anotu naga anotu which without that do you know my thing because if we could have highlighted challenges I think it could have raised so many he never wanted questions or was you know why because the thing that he presented was this vision he presented he had question nyingi ko answers so for it abantu baenda igento kiriya ngaki go chill it yenda mutakunenga neye tumenye ko chakoira na back to the that is a different conversation. He wants to change our conversation. That is what tikete ari ngaki bono ga igente kimuna na ekwanirego tigange tike mwana mugeta kunde tumenye ko chakocha but to me the challenges to atwalire ga it's a government yakara so in place usikurigeri I still credit the government ya Uhuru Kenyatta why ngo credit the government ya Uhuru Kenyatta it picked as amangana vision 2030 to kwanira to iru another 30 years to amend through to vision 2060 iga ye picked right from as the predecessor yare go so umurai bwenso olengororo mwa Kibaki iga ye picked there and then and wanted to implement it nanda akabobo so bonga ini bwaye akamanya ngi ebinte binche inche kubwatera na beyond bimbi bogoli beyond pinga na vision into ko implement I want to split now that I split into 4 pillars ekaraji print ekara nini asamana infrastructure aja samana health akaza you saw what Uhuru Kenyatta did but we could get about naiga still we implement still we am not is implementing as amangana for example I come to health is implementing vision 2030 but implementing by or letting the go akarusiana chief akaleta into go shifu sha and others which bona naiga to go naiga there is a lot of challenges that health part as a visionary to attack the vision 2030 still is not working about so many challenges. Okay. So the challenges to the president in place if he implements according to me akoranga is crediting another president he just want to start be komoralekan talinge bintu biri tubwana takokora so nakina ta very tangani ngaki omochano tubwate no ngaki we do not want egento keri umuntu uri akora tangana intutorora kananga na intura kitu obwate tokagenda okora gochimwe
mwacho muligeria sema mbia bono chetrista ke 15 nemo nigo togendete gukwana na bageni bana ase studio na ebo na kwere libaga onyara ko bagwa kesi migo chaga ige namba itogere 07 88666663 eltonyara ko tugukwana na bogo totebinga ekira kwategere tumura ibwense noroche ense ya Kenya nere tayari kugenda ase bara ya 2060 na ndamono ekera tugukwana boigo murai bwense ukwaneire enchira ebigori byaitu byanyare kwa bigokina naye muligereri nabo kunyara kwa gukuru ibirengeri byago elitonyara kwa tukuigwana ase mambya bono soko Bwakire Innocent ayo kwa Bwakire Bwakire buya nasawo tuanjire nategerere nkwana gose nategerere tenkwana yo mu president wito otoire birengeri bya 2060 na indo manyira gotoa ebirengereryo ebinge byechinse chinde muna chiakorire Innocent iso korengereri buya ekerwa gototebinga kero kero ni weni sire ingo igorara maoni abananchi bari maoni amaoni anali abananchi bakurwa nago ikase bari baroba korone birengeri bya byabaete tari bune abananchi babatebya kendongere mwananchi anaukwana kerwa kora public participation kizigo kolega asigo bago kora bachi baonchora ya bagendera korona bale kerere egento ekoro kubo kurumi igakwana ngachinse chirichinde buna chabo chiricho syaeresete buna chiaetire buna chiachire gachiatotigire magega umana kuburia questioning why abuncha wanyene angale kwira immediately nga no bukumi bokoteki bokoleko nero enderete wanjalo bwamane bukumi bokenderete yendike hata mwezi kubuna nabantu nga why eko namanye tinga kire ministry abege twabale ndwe noje nabakwiwe chibese yendike bukwaneka kwanyara ngachibese chigosira enjirende yose chigosira kwanyara nga mwananchi kawaida taikwa reason kendere wale karao the vision 2060 na vision 2030 tara updating again vision 2030 tuakorege ano tuekere tuatigari neke era tubwati bono to 2060 after tuakorege okay bono president yego to changanya kwa nyara nga ndugu mwananchi astari tule okay ndio igoro nani bono speech ai Usha ko yagi in fact dine agoto cover up ase bindori we anto kora anga bole genta kora likanga ni inki keje okore kerte keje tigarte maya paka bonai okay asante sana matwere kuruchisa mecho chia chuja soko Bwakire Bwakire buya nkwana yo murai bwense buna kwa yetegerete na nde so mulio mu 2060 Bueno, ekero poligereja. Asense mayana. Mula ibwense. Ababu atamaroro. Akini tumaroro ayaye. Iganga amaroro ye mbeo. Embeo? Yani anyabuata maroro mayara kini tari gokoraga. Abakenya batali kumubwatesia Abakenya kumubwate zibale lakini achoreta abatirinirisa marwaria bara abakurumi saiti una bone karago topia una 2060 utanga gari ngego ika 2030 apene nororo atotebia marwaria arenge 2030 akorekanire amaya gotorete na inde kipindi ya kabere 2060 totageta gukoreni tobirigana kubiria tebete okay lakini subona karoto koligere igabwate amaroro yemeo okay asante sana ngotogwa nere uyo mpita mugei korwa magwawa wodi nyamira kamu asante sana kuruma watu wakwane kurore soko Bwakire Hello Bwakire Hello Kamadi Ego ya bembe
Kororekana teliko bwata buyate amako yaka gocha ekogukura Ensoko Bwakire. Bwakire biya. Aha. Aha. Okay. Aha. Aha. Okay. Okay. Aya, asante tigambu ate kuru pipeline Ensoko Bwakire. Eliende yale kugukura ngaki kwabogire. Nonde muraibwense nakwanete. Nonde nabagani gaiga. Ehe. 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 Kai, ehe. Eh. Ehe. Okay, asante. Aya. Okay. Sawa sawa. Aya, asante. Inere yombo elia tigabwate yombo elia Ensoko Bwakire. Hello. Ngoto kwa derese babia bodo. Okay. Aya ningo. Okay, aya ningo gokwana. Aya ningo. Bia mono sana Benjamin. Tigadara tigirabu. Chiabere chinyingine chinsa chia minyokire. Mr. Samuel wa Kenya. Abare gote abatanje tiense kwarori. Bagendete gukane kwana yumuraigwense. Ono mete. Abara bagusibali na very privilege gukwana baro. Tango tebi oyo mindu innocent.
mondo da yotanche tin inse ito ya Kenya zenjo no to iboire ga ma tali betorega by registration betorega ga by path no to iboire bagusiwa te ururira ruracheira bono ndo jaka kuchaka kokoserele kunga bono to kuobo igunga ki na inu mwanje tinse ino mondo ta yotanche tinse ya William Ruto. Do you know why yotanche tinse ya? If you see objective ye president no export abantu ujisiko instead you will create jobs in that country, that shows you nga no mondo yo motanjeti because umurai otanjeti create that environment, create that kogenda isiko colleagues na kusoma is no problem, but this is the objective obwate because the people you are sending which was they are going to pay taxes to a different country. They do, yes, but bono yesi kunyari kana ngomuntu na tole kuchaka gobe kutobe kwera ini betochoro bali 2010 we will be number 1 2010. It's about nelinga ere is just trying gobe ka bantu isiko na ntutora igonkinta the aba Kenya baba ukwana umwana omido. These are the views akogenda konyoro on the ground. There's nothing else. Not drop document. This document they will not see the light of day. You know what I mean? Now what I mean, one mintonga ina mangana yuko chaka kutochanganya. You know, ekero munta boliru all tactics. Tinda itikota ruta hokodile bintu biriebia. Yes, ntoto itukuka nembiro biriebia tora marking ekeneki ya what bono mna bune tota benga bune stadium nonye kere it was overpriced kere ngendo, but we are seeing something kere koroleka. Critics out there barabange. Critics barabange, yes, just because umata nonye to umata ngendo kere to korukanga monda ba uja criticize. Umata ni goseli mondia na goseli mokungu. Okay. Aye ngendo kende. Bona magosa ya beira mange to an extent bono umukungu you need to go. Okay. Mr. Rogers, kwategereire aba ligereri buna bakwanire koruchinga chiabo and access bale. What do you make of this? A document enerole the light of the day. Nege ndemo sio gekora muraigwise gentate beteli tangani anchense ya ino. Ekana tegereira bakwane na bato bakwane na intwe ndatebe te konyarekana. Okay. Yeah. Te konyarekana. It's simple that way. Ngo batebia rigate mangana ali state house by the tokolera. Amwaka ntoto obwena tokomanya innocent. Rigathi Gachagua has been in government more than William Ruto. Has been in government more than William Ruto. Kurwaru muzigali ago diraro modisi pakabona pokaza ikire umato yonda ajitokozo asiasa karoli kati ale disi William Ruto karoli kati ale disi. So when you see this, there is nothing kirekegeni as a William yani as Rigathi Gachagua tamanya, because if it is intelligence, he has been with this intelligence carried his pakabona bakaza ikire. So when I give you an example. Raila Odinga amangana likarto about the 2017 election. Egento ya kwane tu internally security council ya kwane there's a time security council Uhuru Kenyatta ale president agasoma exactly ento kirya leo chikosoma mugari erenga ya intelligence. The point there ngaki aba Kenya the intelligence aba Kenya they are tired ba egento kenekibona andi twaleto ugento keneke the people who was around him. Okay. Muraiweze script ya sogete na Rigathi Gachagua mapema. Number 1 ndatebe Gachagua yari mune save ya Kenya. 1 egato tebetia mangana mapema ne president ujukwana. Egato tebetina president yetaite ukwana mangana official 26. Iwono kwaneki Abakenya bale kwaneki. Yes. Otatieka nanyerigeretio. Como president itutakwanete direct. Amangana 26th. Gwamba korana Gachagua nabwata abantu bako mu information kuri state government team. Okay. Igendo kere president ebange to kuchikokora ero kemanyira mapema otebya Abakenya. Okay. Wana nda tena etwanyorete save kale to atore save korokuraira. Lakini wani yeto wate save korokwa
Rigati Gachagua. Mwancho muligereri ndo cheche abutukire by the way tigangi kolera abu kurende ndaite ngotigene ngwana yo mwishimiwa Raila Amolo Odinga kwaneta sege kale kyamo agoteba naiguri kiro muntu uregaiga no no mugusikira muntu gukwana agoteba accountability Raila datebe to mugano agati yo muraigwense engaki uru Kenyatta akametenga tigangote yo mugano akamate yo mugano nga umanyete kera achiete atebe tigwe igoro yaba waziri babere oyo mogari oyo Singapore oyo teka oyo Nigeria 10% yakada buwa oyo Singapore oyo Nigeria ni kagenda nyumba bagana oyo mali abana leo mwali ndana tabanyine linga kyo aba Kenya bona yana bego nyarikana ngatu achakire ko kibubu yagite tuachakire kwenta isiwa tuachakire kwa ubuke to mene lakini ubuko lungalinga ka turaje to mene liba to mene tekutene kene etabauti yegento kialenge vision 2030 na vision 2060 yegocha etabauti relinga egasi ya koletu ose omonto yokotole television ye inki akolira se vision 2030 that is the question when the kueboli vision 30 njare ngoro 2030 njare ngoro inki akolira in that vision but if you see side by side comparison if you see Uhuru Kenyatta add credit as a vision 2030 oyo nde gabwate tebe tareka naone pass it's a fail it's a fail to be very honest to arachinza I can highlight to you major things Uhuru Kenyatta akolete ne binto William Ruto akolete as a vision 2030 so to me I thinking okonoko meni buoboke tuebe mechando ya itonereri kartu ameni buoboko bwanze munu tuebe mechando ya itonere igonga tubwana tekoligereri gwetani what we had kosenge tukiritu atagarata tuligereri gwetani rawo Roger sekerate tekwanda sichingore chobedaro abangi bagontebye nga innocent kwa kolera mamocho tuliosoma message ito tia turarigereria oyo mukuru nga gali aligetenga Bwakire Soko TV Ruto roadmap to 2060 bottom up to sink pool okay oyo tabirenga to sink pool libalia Singapore naro ligedaminati then to 2060 this is after he has killed vision 2030 and he has realized that he can do nothing sasa ameamua kutupanga naro lire nagoteba nga tarochinga ndote inekira nagotebe ya 2030 ya sirira sama bokaya lakini umete ni miaka nayo kabira subura Rogers yes miaka nayo kabira subura inga kiago itendoto ya 2030 no bere miaka no meturu to bere serikali miaka menge okay koro vision 2030 ya sido kwano ndonda tabengerina maitone amangana yeganyarete tesengenya ndorochi obochori wa next year okay nare goteba na aba Kenya already baamuire baamuire muntu kibago chigochora okay baamuire kumurusha obisi esenge jama ngana yotebi bantu bali ko yami tranda chibaru yes no lingana lya nalyo mwena lyo taneli aba Kenya ase mwaika Kenya ngima mumaita barayiba ino ntomaita barayiba ito to chigochora ndo basawanja mangana ichibesa ndwanyore tone example orikarao abantu baliye baragerete baka mesa lakini ekura bakanyora kene ngeyo okay enerengana ya no ndara kwane tochoro burayo buya tonyoro muntu ratura buya uchimya kere muntu okay yes sante sana mwancho muligereria sema mbia bono kuna nagotebia nche ngoro ku Innocent Onyango twalingi na Dianah Ndemo tigango tigene nkwana yo mweshimiwa Raila Amolo Odinga anabo kuinyolera ndebwe manyenga 10% yo mona begete emia lakini 100 no era to vera the serious man aba Kenya that's what happens that's what happens like 2030 tarigera tegoika manyi visionary sawa bajubuli tetegera Your Excellency, let me tell you a story. I was told when I was Minister for Roads and Public Works. In my other early incarnation. This is a minister from Nigeria for Roads and Public Works who went on a tour to Malaysia. There
on invitation. So he was taken by his horse, taken around the country, shown the highways that they have constructed in Malaysia. And then in the evening, he was treated to dinner at the residence of that minister. There, he found a nice mansion, a swimming pool, and nice sofa sets, and dinner sets. So had dinner. So he asked his host, "How did you manage this house?" The host took him to the balcony and showed him, "Look yonder. Do you see that highway there? Yes, 10% here." Two years later, it was the turn of the Malaysian to pay a return visit. When he went to Nigeria, he was taken around the roads. He saw roads were potholed, some of them untarmacked, and in very poor state of affairs. In the evening, he was taken to dinner, and he found a palatial mansion, Olympic-sized swimming pool. The sofa sets were imported from Britain. Most of the chinaware were golden. So he asked his host, "How do you achieve all this?" He took him to the balcony. And so, "Do you see that highway there?" The Malaysian could see nothing. He was told 100% here. Ensoko TV, Oboroso